Көччүтэн Күөрэгэй үрдүккэ күөрэйдэ Ньургуһун мичээрин бэлэхтээн Эрдэлээн күөх сааспыт эргийдэ Ол күлэри күрүлгэн сүүрүктэн Эдэр саас кустугун оонньотто Үрүҥ күн долгуҥҥа сөтүөлээн Күлүмнүүр чөмчүүгү тамнаата Эн биһиги эрэгэй өрүтүн Күөх сааһы айхаллаан ыллыха Эн биһи эдэр саас кустугун Үрүҥ күн күлүүнүн тутуохха Тыа алаас дыргылын мүөтүттэн Сүрэхпит сүөгэйдии минньийдэ Тапталы сипсиэр сиккэрдэ Иэдэспи дьэдьэннии тэтэридэ Бу курдук көҕүнэн чэлгийэн Сандал саас салалла туруоҕа Ол ахсын мичээрин бэлэхтээн Аттыбар тапталым туруоҕа Эн биһи тапталбыт мүөтүнэн Сүрэҕи минньитэр буолуохха Эн биһи олоххо өрүүтүн Эдэр саас мичээрдээх сылдьыахха Дьол үөрүү ырыатын көччүтэ Күөрэгэй үрдүккэ күөрэйдэ Ньургуһун мичээрин бэлэхтээн Эрдэлээн күөх сааспыт эргийдэ Ол күлэр күрүлгэн сүүрүктэн Эдэр саас кустугун оонньотто Үрүҥ күн долгуҥҥа сөтүөлээн Күлүмнүүр чөмчүүгү тамнаата Эн биһиги эрэгэй өрүтүн Күөх сааһы айхаллаан ыллыха Эн биһи эдэр саас кустугун Үрүҥ күн күлүүнүн тутуохха Эн биһи тапталбыт мүөтүнэн Сүрэҕи минньитэр буолуохха Эн биһи олоххо өрүтүн Эдэр саас мичээрдээх сылдьыахха Эдэр саас мичээрдээх сылдьыахха Санитай уонна Эрхан. Тихон Толомон тылларыгар Тулуйхан матыыбыгар Дьол үөрүү ырыата. Юрий Платонов аатынан эстрада Сударственный театрын артыыстара Санитай уонна Эрхан бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлээтилэр. Дьэ, ол курдук кэтэһиилээх күүтүүлээх субуота киэһэбит дьэ бу тиийэн кэллэ. Ол курдук, эһигин нигитигэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар онус үбүлүөйдээх эн сулускун ырыа күрэҕин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Инники биэриилэрбитигэр салгыы түһүмэххэ ааспыт кыттааччылар бүгүн күөн көрсүһүөхтэрэ. Уопсай үс бөлөх баара. Олортон биһиги дьүүллүүр сүбэбит алталыы кыттааччыны аныгыс түһүмэххэ хардыбыттара. Олор бары баар буолуохтара дии бүгүн. Уонна дьаттан бүгүҥҥү биэрии ыытааччылара Анастасия Алексеева. Уонна Николай Федоров. Он хетте кыттааччы эһиэхэ бүгүн араас киинэлэр ырыаларын бэлэх уунуохтара, онуоха дьүүллүүр сүбэ алта кыттааччыны финалга аһардыаҕа бүгүн полуфинал атын. Манна бэлиэтээн тиэххэ күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр бүгүн ысымыс өҥө куоластааһын суох. Иннэ диэн тураммыт дьүүллүүр сүбэбитин кытта билсиэххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, ырыаһыт, режиссер, продюсер Варя Максима. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Александр Бурнашов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова. Онно инньэ диэн тураммыт маҥнайгы маҥнайгы кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырыаххайын. Иван Васильевич меняет профессию киинэ «Разговоры со счастьем» диэн ырыатын толоруоҕа Дуолан Бочкарев. Онно кинини күн үҥкүү бөлөҕө киэргэтиэҕэ. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била. Лишь бы все, это все не напрасно было. Танцуют все! Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Эй, вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ха! Я требую продолжения банкета. Дуолан Бочкарев онно күн үҥкүү бөлөҕө. Коля төһө сөбүлээтин бу Дьэ, оттон олус астык толоруу уонна оттон бу Дуолан олус бэлэмнэммит чахчы даҕаны Иван Васильевич илэ бэйэтинэн кэлэн турарын курдук. Бу курдук биһиги күрэспит кыттыылаахтара олус бэлэмнэнэллэр, онуоха биһиги дьүүллүүр сүбэбит туох баарын бартын сыаналыыллар. Кинилэр ырыаттан саҕалаан тас туттууларын, хаптыыларын, көстүүлэрин онуоха дьэ тугу үчүгэй диэбиттэрин үчүгэй дииллэр, онтон итэҕэстэрин эмиэ лоп бачча утары этэллэр. Дьэ, оттон инньэ туран дьүүллүүр сүбэбитигэр тылы биэриэххэ, Александр. Бу буоллаҕына иһиттэххинэ чэпчэки ырыа курдук, ол гынан баран наһаа толорорго уустук ырыа буолла дии. Уонна дьон наһаа билэр ырыата. Бүтүн дойду үрдүнэн ол иһин бүгүн маннык репертуар талбытын улахан күүстээх санаа дии саныыбын. Оннуттан бу бүгүҥҥү программаҕа үчүгэй баатык бэлэмнэммиккин. Наһаа үчүгэй артистизм. Мин наар этэбин, нууччалыы ырыаны ыллыыр киһи ырыаһыт сайдар диэн. Ол иһин бүгүн бу маннык аан бастакынан тахсар, конечно, ыарахан буолла дии, вот маннык улахан конкурска. Ол да буоллар үчүгэй баҕайытык, чаҕылхайдык, бэйэн туохтан да толлубаккаҕын, туох баар санааҕын ууран тураҥҥын ыллаабытын көстөр. Молодец. Атын баары туох диэн аатыҥ? Үчүгэй нүөмэр диэхпин баҕарабын. Опсайынан бэйэм туран үҥкүлээри гыммытым. Опсайынан бу проегы бастакынан көрөбүн, ол иһин бу Дуолан наһаа артистичнай эбиккин. Харизман олох тыга сылдьар диэхпин баҕарабын. Сөп. Милена. Бу маннык ырыаны атын атын характері көддөрөр ырыаны долантан сиэхпин баабытым аасеп, онно табаға ханаабын толордум диэн ханаата тоҕо диэтэххэ били эн бу иннинээҕи түһүмэхтэргэ ыллаабыт ырыаларын биир хоҕус били хайысхалаахтар этэ дии. Билигин буллаҕына холобура бу Дуолан Бочкарев нууччалыы маннык ыллыан сөп эбит уонна бу маннык задорнай бу нууччалыы били нуучча ырыалара нууччалыы ырыа буолбатах кини өссө көҕүтэр ырыа буолар булаа дии. Маны тутатына хайаан даҕаны бэйэтин настроениетин биэриэхтээххин бу ырыа ол кэминээҕини били бу ким би кинэттэн ырыалар буллаҕа дии уонна ол кинэҕэ туох ойууламмытын хайдах ылламмытын бу ырыаны били кинилэр үҥкүлүү-үҥкүлүү били ыллаабытыбыт да ол кудук баатык били маннык толору нүөмэри киэргэтэҥҥин таҥаскар сапскар бэргэһэҕэр тиийэ даһаачыйдык оҥостубуккун сөп оннуттан эйиэхэ бу бэлэмнэммиккэр тус махтал оннуттан били ырыһыт быһыытынан атын-атын хайысхалары бэйэҕэр бурдук көрдө үчү баайтык бэлэмнэнэҥҥин бэйэҕэр бурдук оҥорбуккар эмиэ хадамын хайҕабыллаах сеп онно өссө муктуну барыбылыккын сөп эбит ди аны буланан кырдык лирикаҕа эмиэ көһөн ылыаххын наада холор бэйэҕин араас хайысханан боробулаан көрүөххүн сөп буллаҕа ди эн өссө даҕаны били тугун возможно тугун кыамтан киэҥ уонна боруобалаан көрүөх көрөр бириэмэн даҕаны элбэх буллаҕа дибит да аха вот онон эйиэхэ махтанабын. Дохсон тысыһынан Гаврилы атарыкка. Доланы. Дьэ, доҕоттор, ити курдук биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр оттон бүгүҥҥү үлэлэрэ олус уустуга буолуо диэхинэбин. Хэп тоҕо дэтэр бүгүҥҥү кыттааччыларбыт бары бастакы түһүмэҕи ааһан бу түһүмэххэ кэллэхтэрэ дии. Уонна 17 ырыаһыттан 6 киһини талыахтарын наада. Онна билигин иккис кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырыаххайыҥ. Надежда Осипова «Көстүбэт кэрэ» диэн кэрэл киинэ ырыатын толоруоҕа. Аар Аартык диэн устудьуоннар народнай ансаамбыллара үҥкүүнэн киэргэтиэхтэрэ. Сып-сырдык тапталын элбэҕи да өйдөттө. Күн сирэ күндүтүн үүнэр күн кэрэтин көрдөрдө. Билбэт этим букатын ата дьикти иэйиини харахтары бары көстүбэт кэрэни. Соқтубун эйигин күндүмүн киһибин эн сырдык бэйэҕин түлбэр көрөммүн долгуйа ылабын. Соқтубун сыласкын, напнарын коласкын, эйэҕэ сыһаҥҥын. Олус даҕаны күндүтүк саныыбын. Дьыл-хонук иһэр, мин сэгэрибин күрэтиэ. Ол эрэн сиккиэр тыал даҕар тапталбын сипсийэ. Махтанабын дьылҕабар, эйигин көрсүбүппэр, ып-ыраас тапталы билбиппэр. Соқтубун эйигин күндү мин киһибин, эн сырдык бэйэҕин. Түлбэр көрөммүн долгуйа ылабын. Соқтубун сыласкын, напнарын ортобутугар көстүбэт кэрэ диэн Кэрэл киинэттэн биһи наһаа үчүгэй кыраһыба ырыаны иһиттибит. Төһө сөбүлээтиҥ? Олус астык, дьэ чахчы киинэҕэ били дьиҥ ырыатын курдук ыллыыр эбитти. Олус астык дьон көрөөччүлэр эмиэ дуоһуйа истибит сынньаммыт буолуохтаахтар. Онно Аар Аартык диэн үҥкүү бөлөҕө ырыаны киэргэттэ. Инньэ диэн туран, дьүүллүүр сүбэбитигэр тыл биэрэбит Варя. Маннык ыйытыылаахпын эн ханна эрэ үөрэнэҕин ду вокалга ду тугунан дьарыктанаҕын? Атын наһаа дьарыктаммат этим, но бу эрнискин кэлэн бараммын дьарыктанар буолтум. Чебэтин бырдааххын, но ман өссө үчүгэйдик тупсарын биэриэхтээххин техникаҕын иин хайдары маннык зажимайся гынарта кулаҕа истэҕин да Лена истэрим боло ди. Ага. А так үчүгэйбайыт главное туох байытык ыллаатын. Искренне байытык ыллаабыккын онтукан наһаа үчүгэй. Онно ити үҥкүүһүттэри кыратык өйдөөбөттүм. Хайдары бассыбат курдук таҥастара бу нөмергэ арый да маннык үчүгэй бай эн курдук былаачалаах буолбуттара. Буоллар өссө үчүгэй буолуо сахалыы маннык сахалыы фольклорнай стиль барсыбат курдук дии саныыбын бу номерга. Сөп. Атын Александр туох киһинатын? Мин була Надежда бу ырыатын шыбатык саҕалаабытын бастакы куплетын тылларын олох сүрдүк өйдөөн истибэтим. Хаддара мин или мин истибэтим ду ду баҕар дьоннор истибиттэрэ буолуо. А так куолас наһаа үчүгэй, күүстээх үчүгэй ба куоластаабыккын багаж наһаа күүстээх үчүгэй баҕайы. Хаддара бу ырыа хоччо туһамматын дуу дии санаатым. Или кыратык эн ырыам буолбатах эбитэ дуу диэн. Хеп. А так олох ис сүрэххиттэн шыбаты долгуйарын биллэр, онна наһаа долгуйаҕын быһыылаахты биллэр буолла. Саха сирэ барыта көрөн олорор. Ол иһин, ну, все-таки үчүгэйдик күүстээх куоластаах, үчүгэйдик ыллаатын диэн мин мини санааҕын көтөҕөбүн. Үчүгэй, молодец. Спасибо. Милена? Мин Надя ыллыыр кыамтатын билэбин. Надя оҕо олох чуор куоластаах, наһаа үчүгэйдик били маннык ырыатыгар толору киирэн хаалар бэйэн дьикти талааннааххын сэп эн Надя бу манны бу бу ырыаҕар буоллаҕынан эн ыллыыр кыамтаҕар чэпчэки соҕус ырыа диэхпин баҕарабын сөп эн мантан өссө ыарахан ырыаны ыллыаххын сөп эн төһө баҕар үөһээ барыаххын сөп ити бэйэн бу минньигэс бэчүбай ураты кылыһаххын хайдах баар туһаныаххын сөп. Эн наһаачы бу үөһэ бу тардар тардар түгэннэргэр үчүгэй бай эйээрдэр мелизмалардааххын дии. Кыратык вибрато бар, интигин ми барытын туһаныаххын наада. Миигин саамай үөрдэрэ диэн эн 19 эрэ саастааххын. 19 саас диэн бу олох оҥоруохтааҕын, ыллыахтааҕын өссө даҕанан бу айыктааҕын тутуохтааҕын барытын нигэр сэ. Оны бу билигин бу түгэҥҥэ бу күрэххэ кыттыбыккыттан игин барытын олох тух бар туһалааҕын бэйэҕэр били олох нучала тех губка курдук баатын маннык ылынан ис хеп оччоҕуна били курдук хим бир билин эдер быллаан дебет та маннык кыра кыралаан маннык пластилин курдук олох маннык оҥоһуллан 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 тахсан наһаа чөрүһэт буолуоххун сөп Надяна олох наһаа чө махтал. Дьэ, эйигин дохсун сценан атаарабыт. Үһүс кыттааччыбыт 2000 сыллар саҕаланыытыгар дьон биһирэбилин ылбыт Дикий ангел сериал ырыатын толоруоҕа Наталья Булдакова. Кинини күн үҥкүү бөлөҕө киэргэтиэҕэ. Juraría que no sé bien lo que quiero, pero sé que moriría si me quedé en la mitad. Por ese vuelo Наталья Булдакова «Дикий ангел» сериалтан хитын биһиэхэ ыһитиннэрдэ. Онно кинини үҥкүү бөлөҕө күн үҥкүү бөлөҕө киэргэттэ. Инэ диэн тураммыт дьүллүр сүбэ санаатын истиэхпит. Александр туох санаатын? Наха популярный ырыа. Олох дьонно бары лаһалар олу. Бу ырыаны сахаайаллааччы олиһимин олмо Иисус билебин. Омукту ыллыр ыарахан болла. Бу кыргыттар билеллер, ыһыт кыргыттар. Омукту ыллыр наха ыарахан, ол гынан баран ити ыллыр билемеҕар тылларыгар духанныгар тугара кытык кытык тугара тиибет туу дии ханаатым хайда гынан баран ис сүрэххиттэн сүөбатык толордун хеп. А конечно, сложный ырыа болла ди бу. Улахан наһаа популярный улахан ырыһыттар ыллыр ырыалар ол гынан баран бу бүгүҥҥү түгэҥҥэ оттон хайда эрэ олох хомуллаҥҥын наһаа баҕараҥҥын ыллыырын биллэр. Ол иһин бу киэһэ бу үҥкүүһүттэрин даҕаны эйиэхэ көмөлөстүлэр. Үчүгэй бу артистизм олох наһаа үчүгэй. Онон мин санаабар өссө сайдан иһиэххин наада быһыылаах инник үчүгэй күүстээх ырыалар ыллааҥҥын дии саныыбын. Варя, туох санаатыҥ? Чөбәрі эмиэ сөпсүһэбин. Эдэр дьон истэр дэтибит, ылыр дэтибит, үҥкүлүр дэтибит. Э, лаптын да биле. Отон Ыллаабыта улу. сценаға болбаттах. Жебер. Ага. Дикий ангел сериал көрө-көрө олох просто. Тэҥҥэ ыллаһар буолар. Ыллаһан. Отон үчүгэй номер диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй байтык хамсаннан толордун. Отон туох диэн кыратык маннык вот тиийбэтэх дии саныыбын. Олох хайдара өссө маннык испанскай буолла дии хайдара маннык искиттен ох сексуальноскын таһааран олох ыллаатаххына ныркастык боло это ди. А так вообще супер. Тоҕотай бусанан бу камсы-камсы үҥкүлү-үҥкүлү ыллыыр ыарахан дии. Аха. Хорогор хорох ардыгар хаама-хаама даҕаны ыллыыр ыарахан буолар. Сеп ол иһин булаана били улахан ырыаһыттар били ыллыыр распевканы кэмнэри ыта-ыта тура-тура олоро-олоро били хамсана-хамсана гин распевканаларын иин билер билер булахпыт дибит та. Сороҕор буллаҕынан бу били хаамар да түгэҥҥэ холор бу диафрагман булла ди опоран. Хэ. Олор бу бу үөһэттин били маннык хоро-хоро мен холор маны тастан маннык хамсана хамсаналаатахпына мин дыхалка миме барар. Хэ. Ол киһи туппакка болан хаалар буолаа. Маннык киирэргэ тахсарга ти ити бэйэн опораҕын били хамсата хадьыр буллаҕын ди өскүтүнэн тинник распевкалана тинник дьарыктанар үөрэҕин хох буоллаҕына холобура эн туппакка хаалыаххын сөп оччоҕунан били ровно интонируйдаабакка хаалыаххын сөп ити баар суол хамсанар буоллаххына киирэр таххар үҥкүүлүүр буоллаххына сэ онтон холобура бэйэн ырыа характерын наша биэрдин Шуба блачитик тербикке. Наша блачит тербиккунна туга ханаатым эссе. Наташа семеле Наталья Арейра курдук мали мандык. Маны чолкалаата дии маны. Треугольная. Аны чолкалаата вот так просто маны чолкаланан бар долом маны кыгынылла. Хата ровно алох Наталья Арейра курдук болу хаалбыккын диэн. Ата бен нашидан оҥосто бэлэмнэн кэлбиккин, бу үҥкүүһүттэргин көтүрлээбитин көстөр, ырыаны биле бу бэйэн ыллы хыдьар ырыан буолбатах эбитти, бу сордох ылан бараҥын бэлэмнэммитин эмиэ тутатына иһиллэр, холобура эрдэттэн ыллы хыдьыбыт ырыаларын үчүгэй биле билэр ырыаҕын билэр материалгын үчүгэйдик ыллыыр буллаҕын диэбит да утуйа даҕатан ойутан туруордахтаран диэбит онтон саҥа материалы иһин бир бастакы кэмнэргэ итинник ыллыыр буолаҕын ол тохтоо куһаҕана суох. Хэп онон тохолоро бэ эйиэхэ быры наһаа бассар мин иһиттэхпинэ онон тохолоро иһин биир репертуаргар киллэр ханна да ханнык баар тэрээһиннэргэ ыллыахын хөп буллаа ойутан туран баран мин ханаабар эн бу көрөөччүлэр даҕаны биһирэбиллэрин ол онно тутатына тардыаҕын. Аха, махтал эйиэхэ. Наталья Булдакованы дохсун ытыһынан атаарыгын. Дьэ, олус астык толоруулары иһиттибит, номно үс үс кыттааччыбыт ырыаларын биһиэхэ бэлэх ууннулар уонна кылгас угуйка тохтоон аһыкка. Кылгас угуйка тохтобул кэннэтинэн кэллибит күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһиннэрэр компанияҕа эн сулускун онус үбүлүөйдээх биэри полуфиналын көрө олороҕут. Сеп дьоттон угуйу кинини Наталья Булдакова тас дойду сериалын ырыатын ыллаабыт эбит буоллаҕына Билигин тахсар кыттааччыбыт Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания устар сериалтан ырыатын ыллыаҕа. Көрсүҥ Гаврил Дохунаев, Николай Андросов тылыгар уонна матыыбыгар Дьол тааһа. Аявна этно-фольклорная группа киниэхэ кини кэбиһиэҕэ. Олоххо элбэх суол кэм кэбилии сүүрүгэр Алтыһар хагдарсар булсуһар сүтэрсэр Абылыыр арахпат ким эрэ мичээрэ Ааспыттан хаалыаҕа ким эрэ сүрэҕэ Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайаан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааҕа чаҕылхай күлүмэ сандаархай Угуйар аартыгы булбукка арылхай Саас өрүү сардыгар алдьатар халааннаах Дьылҕа хаан обургу дьыбарда халлааннаах Алҕаһы оҥорбут бэйэтэ буруйдаах Айыттан аттаһан алылыыр аналлаах Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайаан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааҕа чаҕылхай сүрүнэ сандаархай Угуйар аартыгын булбукка арылхай Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайаан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааҕа чаҕылхай күлүмэ сандаархай Угуйар аартыгын булбукка арылхай Эһиги иннигитигэр Аявна этнофольклорнай труппа уонна Гаврил Дохунаев Дьол тааһа диэн ырыаннан. Эн сериал көрөҕүнүй? Атын олус Саха национальнай көрдөрөр компания сериалларын бартын чэһинэттэххэ көтүппэккэ көрөбүн. Атын эн? Онтон мен бу самай сөбүлүүр сериалым болар. Тый, наһаа үчүгэй дьэ. Биһи көрөөччүлэрбит эмиэ көрөллөр аҕай буолатан чахчы даҕаны хас биирдии сериал бу маннык саундтрегын ырыалара чахчы хит буолалар дии уонна үгүс истээччилэр наһаа сөбүлээн истэллэр сөп. Истэллэр көрөллөр. Онно инньэ диэн тураммыт дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Варя туох диэн? Аха, бу ырыаны олус сөбүлээн истэбин. Онон Кирилл Матвеевы оттон баһыйар ырхаттардаах буолара буолуо дии. Упсайынан, оннотон бу манна наһаа туох паятык подачалаан биспиккин. Наһаа сильный подачалаан биспиккин. Холобур, эйиэхэ бу ырыаны атын подачала подачалаах ылыаххын наада этэ дии саныыбын. Хайдара более мягко им баҕайы Ары туох Ити вокалисткар особенно олох манна олох маннык буолаалмаппын. Ол иһин хайдара бу ырыаны репертуаргар киллэрэр буоллаххына подачатын арый да маннык мягкай оҥоруоххун наада. А так үчүгэй баайытык ыллыгын просто маннык кыраттык ман чувствуйдан подачатын атыннык оҥоруоххун наада. Дии саныыбын. Александр, пожалуйста. Дьик даҕаны бу саха телевидениетын туохтара сериалларын ырыалара барыта кыдьык хит буолар ырыалар быһыылаах. Дьоннор Дэҥҥэ ыллаһа олорор буолааччылар. Мин бу ырыаны саамай элбэхтэ истибит ырыаһыт артыыс буоллаҕым дии. Кирилл Матвеев диэн кырдьык улахан ырыаһыт. Хотя кини эдэр эрээри, ол гынан баран бу ырыаны эн бэйэн хайда эрэ бэйэҕэр атыннык оҕо сыллаатын быһыылаах. Кириллга олох майгыннаппатым мин холобура эһэп. Ол, ол эмиэ наһаа үчүгэй. Оны биһи улуу мелодистарбыт Аркадий Алексеев, Галина Шахурдина наар этэллэр этэ. Этэллэр бу биһиги сахалыы ырыаларбытын холобура оригинал толорооччу эрэ буолбатах атын ырыаһыттар ханнык баҕар ырыаһыта да дьоннор бары ыллыахтарын ыллыахтарын наада диэн ырыа ылланыахтаах диэн этэллэр ырыа айбыт дьоннор хэп ол иһин маннык ырыалар тарханаллара наһаа үчүгэй дии саныыбын он төһө даҕаны уустук ырыа буолбутун бу наһаа уустук ырыа. Холобура мин Кирилл ыллаатаҕына эмиэ истэн бараммын наһаа чэпчэкитик ыллыыр дии санаабаппын. Түргэм ылан балаан били кини опыта бэрт буолла дии ол иһин сөп. Онда ыллыырга, конечно, уустук соҕус быһыылаах, но эн бэйэн по-своему хайда эрэ үчүгэй баайтык атын баайтык ыллаатын дии санаатым. Бу Андросов Коля биир саамай табыллыбыт ырыаларыттан биирдэстэрэ етаппын олох сыспатын булуо наһаа үчүгэй ырыа. Хеп били били ити ырыаны олох маннык ырытан да бистэхан хашөрөдьи ис хоһоонуттан буоллун, маты мелодията буоллун. Хеп онна бу Кирилл толорбута эмиэ оло тахас бидии саха киһи сүрэҕэр чахчы ыһытар буллаҕа дии. Сериалга буланан ылланар ырыалар барыта хит буолар диэтим бытта. Ити булан өсө биир өҥөтө тугуй диэ. Сериал хас киһи көстөр дии. Аха, онно ол ырыа хас киһи тыһыр буолар. Ол иһин була аха ротация бар диэбит курдук. Бу ырыа наһаа табыллыбыт. Аха, ити ити сериал аатынан буолар булаа дии. Онтон Гаврила Еха булаанан хим бир маннык лиричный ырыаны хим бир хас биддии ырыһыт мин санаабар толоруохтаах дии саныыбын. Бэйэҕэр холобура боруобалаан көрдөҕүн дии. Аха, уоннаттан бэйэҕэр холобура бэйэн ыллыр бэйэн ыллыр манераҕар, бу бэйэн ыллыр кембргар эмиэ ханнык баҕар ырыаны уларытыахха сөп. Бу били артыыс ырыатын ыллыр буоллахха, кэнникитин холбу ырыаны репертуаргар киллэриэххин баҕарар буоллаххына, бу оригинальный аранжировкатынан буолбакка, бэйэҕэр уларкатык уларытыаххын сөп була ырыа бэйэтин гармониятын ыспакка. Оннук гына хата эмиэ үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Оннуттан махтал Гаврилыйаха. Онна инне диэн тураммыт Гаврилы биһи дохсун тыстыһына атаарыкпын. Чахчы даҕаны олус астык толору буолла дии. Аха, дьэ, уонна салгыы барыаххайыҥ. Иван Васильевич меняет профессию диэн киинэнеттэн үгүс көрөөччүлэрбит, ата үгүс көрөөччүлэрбит да бу. Бары даҕаны наһаа сөбүлээн көрөбүт дии. Уонна иннэ диэн тураммытыттан бастакы кыттааччыбыт эмиэ бу киинэннэн бу киинэ ырыатын ыллаабыта. Уонна билигин кэлэр ырыаһыппыт эмиэ бу киинэ ырыатын ыллыаҕа. Сөп, бэһис кыттааччыбыт билигин «С любовью встретиться» диэн ырыаны толорууга көрсүҥ Гарьяна Стрекаловская, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университет устудьуоннара үҥкүүннэн киэргэтиэхтэрэ. Сөп дьоттон иннэ диэн тураммыт, күндү истээччилэр, биһигини кытта билигин бу толорууну көрөҥҥүт истиҥ, дуоһуйуҥ, сэргээҥ, сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится круглая, круглая. Летит планета вдаль сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. Любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и я ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда. Гарьяна Стрекаловская толорутугар с любовью встретиться диэн олус тэтимнээх тэттик ырыаны иһиттибит. Үҥкүү бөлөҕүнэн үҥкүүнэн киэргэттилэр. Арктикатааҕы Сударственнай университет устудьуоннара. Онно дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Александр, туох санаат? Начи, начи. Би осына жүйелер жоллах жомутти. Начи. Бүгүн чөба концерт хаңа аттар саңа жоннор. Жоннор ме бу телевизордан көрөлөрөндөр хергексидлер ай була. Буян рыяттан. Шö бай тугун көмөлөһөчүлөрүн наха шөйдер, особенно режиссер. Онда та бурыны болан эн бен туокар арычы каратык бар кырты куттанаган быгылаакты туйду ты ырхан хим бир устук ыры болла наха билдер ыры болла кахан багар устук болла ди ол кынан бар наха шөй артистка биккин хеп шөй батык артистатын он туган эйхэ ылдыргар наха көмөлөстө диэн онон хайдара сонун баайтык шөй баайтык сергех баай небер болла бу. Мактал. Гарет, санаатын истиэххайын. Ой, я в восторге диэхпин баарабын. Наха, бу дьэ энергия кэллэ. Дьэ энергия кэллэ. Бу холобур зрителлэр бытта дьиҥнэхтии таҥнылар индиэххэ дуу. Наһаа үчүгэй уопсайынан олох зажигалочка диэхпин баарабын. Үчүгэй бай интонирование, үчүгэй бай вокаллаахын. Онна номергын иин олох творческий бэлэмнэммиккит көстөр. Олох молодец. Вот туох диэхпин баарабын бастакы үчүгэй бай энергиялаах номер. Махтал. Аны Миленаны истиэххайын. Гарьяна молодец. Диэн. Еще байды бэлэмнэммиккин чахчы били эйигин көрөлөрөн били кыра бэйэтэ туспа Киинэ. киинэ буолан ааста диэ. Манна аха бу визажист кыыспыт режиссерун таптыыр эбит. Аха, оны кини болҕомтотун ыла хатаата. Аха. Люди ищут друг друга, не найдут никогда, никогда. Диэн диэн олох просто барыта көстө олордо диэбит курдук. Онон бу нүөмэри туруорбут режиссерга баар эбит буоллааны киниэхэ тус махтал. Мин бэйэм туруорбутум. Ээ, бэйэн туруорбутун. Гарьяна молодец. Идэбинэн режиссербун. Ээ, көстөр ол иһитэ. Онон режиссер буолан баран өссө биитин ыллыыр буолахана бэйэҕэр оттон олох двойной бонус диэн буолар буоллаа дии. Аха, артыыс артыыс киһи оттон нүөмэрин киэргэтэр буоллаҕына то киниэхэ үрдүк дьол буолар буоллаа дии. Хайдах буолуохтааҕын, хайдах көстүөхтээҕин бу күүһүттэрин кытта тэҥ таҥастаах, тэҥ образтаах таххыбытын эмиэ биир ураты үчүгэй көстүү буолар. Холобура таах антураж да подтанцовку да кэпсэтэн бараҥҥын кэлбэтэх буолан дии эмиэ бэлэмнэммитин наһаа көстөр. Толору быһыытынан эттэххэ, холобура бу киириигэ тахсыга марын эппитим курдук киһи интонирдаакка буолан хаалын сөп. Онон үчүгэй туттун. Бу ырыа буоллаҕынан припева холобура бу куплетыттан припевыгар холобура разницалаах тибит та үөһэ припевин бартын полностью үөһэ ыллыххын наада онон наһаа үчүгэй били онно үөһэ таҕыстын онно били үчүгэй нуччалыы хазвучи гыныххын наада буоллаа дии. Онно буду киирэ тахса үөһэ тональностька үчүгэй туппуккар эйиэхэ эмиэ плюс диэн этиэххэ наада. Онон маннык ырыалар эмиэ үчүгэй басаллар эбит. Хата ычык репертуарга хаалларыххын сөп эбит, аха. Аха. Биир нэдиэлэ бэлэмнэммит, это бу кылгас кэмиһэ бэлэмнэммит киһи диэтэххэ наһаа үчүгэй бэлэмнэммиккин махтал. Дьэ, бини диэн тураммыт Гарьяна Стрекаловскаяны дохсун ытыстыһынан атаарыхай. Дьэ, чахчы даҕаны бииртэн биир чаҕылхай, бииртэн биир ордук ырыаһыттар биһиэхэ күрэспитигэр кэлэ тураллар. Уоннаттан иннэ дии турдах иннэ диэн тураммытыттан биһиги суббота ахсын көссөртүбүттии күндү истээччилэр. Уонна манна билетэн тариф буолахна биир эрэ биэрибит хаалбыт эбит уонна өссө. Бу полуфинал. Бүгүн полуфинал. Уонна аныгыскыга бу сезонмутун түмүктүүбүт уонна бу сезон кыйлагын билиэхпит. Аныгыс эфирга көтүппэккэҕит. Көрөөрүҥ. Дьэ, оннуттан инньэ диэн тураммыт биһиги билигин алтыс кыттааччыбытын көрсүөххэ Ирина Суздалова «Офис» диэн тас дойду сериалыттан «Зомби» диэн ырыаны ыллыыр. Another hurt hand slowly, child and slowly taken. And the violence causes silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting. Is it tanks and the bombs and the bombs and the bombs in your head, in your head, they are quiet. In your hand, in your hand, zombie, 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 eh, eh, what's in your hand? In your hand, zombie, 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 eh, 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 oh. Another month is breaking, hers is taken over. And the violence causes silence. Who are me mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting. Is it tanks and the bombs and the bombs and the guns in your head, in your head, they are dying. In your hand, in your hand, zombie, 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 eh, eh, what's in your hand? In your hand, zombie, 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 eh, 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 oh, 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 yeah. Ирина Суздалова толоруутугар «Зомби» диэн олус кырыһыбай күстээх ырыаны иһиттибит. «Офис» диэн сериалтан ырыаны. Онон не диэн тураммыт дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Александр, туох диэххиний? Мин бу киинэни көрбүппүн олох өйдөөбөппүн. Но ырыатын аһаан билэр эбиппин, өйдүүр эбиппин сеп. Куолас мааны, Ирина. Онна туох бар фактура, көстүү, олох маннык ыллаан туойан бардаххына ханнык баар таһымнаах ырыаны кыайа туталлыаххын сөбүт диэн сөхтүм. Сахалыы да ырыаны сүдү ыллыырым буолуо. Онна ото бу бэйэтэ своеобразный баҕайы репертуар талбыккын дигинен. Конечно, сложный, конечно, маннык ырыаллыыр, но омуктуу ырыаны мин наһаа сүдүг сүдүг өйдөөбөппүн, баҕар бу атын жюрилар онно билэллэрэ буола кыргыттарым. А так буоллаҕына, мин иһиттэхпинэ, үчүгэй баата ыллаатын, особенно куолаһын наһаа үчүгэй. Өссө хаддары, өссө тугурым, ити нуотатын таһынан ыллаам иһиэххин баҕарар курдукпун. Ону били рамка иһирдьэр буоллаан дии, ырыа буоллаа дии да. Оннук өссө үчүгэй, өссө күстээх ырыалары талан ыллыахха сөбөбүт диэн аатым. Спасибо. Варя Токтонова. Эффектне бай кыыс эбиккин, Ирина. Олох киһи көрө олорох курдук. Кыраһыабайгын, эффектнайгын, костюмунун үчөй баҕайы. Күстээх куоластааххын диэхпин баҕарабын, но кыратык туох диэм этэ. Ити Крамбери диэн этэ, ди группа, толорор группа ити ырыаны. Кини солистката атын ураты бай вокаллаах ол иһин зомбины туох бээтин тугунан ыллыыр дии. Эн кинини үтүктүбэккэ бэйэн туоххунан ыллыан этэ, очооно ити ноткаларын иһин аллара ини түһэр ноткалар бааллар бытта. Онно үчүп байтык ылыан этэ дии саныыбын. Холобур, уопсайынан кими да үтүктүбэккэ бэйэн туоххун син бир барытыгар киллэриэххин наада дии саныыбын. Онно эн хас биирдии киһи ураты буоллаа дии. Онтукайгын индивидуальноскын бэйэн таарыахтааххын хас ханнык да ырыа буолбутун иһин ону диэн этэ. А так номер наһаа үчүгэй этэ. Уопсайынан аҕыйах кэм бэлэмнэнэҕитти. Ага. Неделя бэлэмнэнэ. Ага. Оттон ти биремя үчүгэй байтык бэлэмнэммиккит платье олох бытай. Туох ити ветродуй не надо, им багай уолаттар үчүгэй байтык ветродуйдан бистилер, эми эффектный байтык көстөр. Ага, мактал. Елена, пожалуйста. Түһүмэххэ хас биирдии кыттааччыбыт олус үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбитин биһири буолбакка араата көрөөччүлэрбит эмиэ бэлиэтии олорор буолуохтааххыт. Көрөргө курдук биһиги үлэбит олус ыарахан. Дьоллоох дьоммут чахчы кичик үчүгэй бай кэнсиэр көрө олоробут дии. Уот харахха уот харахха уун турар артыыстабытын тутан олорон сеп оларын була холобура бу биһиги бу өссө төгүл хас биирдии көрөөччүгэ этиэхпин баран биһиги кыттааччыларбыт тыыннаах тыыннаахты толороллор. Кинилэргэ бу олох кылгас кэмэтэ бэлэмнэнэллэригэр уоннаттан бу маннык бэлэмнэнэн бараннар тыыннаахты республика бастыҥ түһүлгэтэ таххан прямой эфирге ыллыыр олус долгутуулаах буолар сеп. Оннаттан хас биирдии кыттааччыга ол иһин мин олох аҥардастыы бараларыгар олох плюс один балл иһин бир туруорабын сеп. Тоҕо диэтэххэ олох билэбин бу үс бүк долгутуулаах сеп. Онтон бу бу Иринаҕа киирдэхэ Ирина дьэ уларыйыыны дьаһатыр кысабиккин доҕор. Манна ааспыкка тугуллаабыта. Сайсарыны биле аар хатыҥынлаабыта. Олонтон ылаталламмы туох толох чэмэлкэйэ от күөҕэ ото маха туох күндүтэ кинете онтон билин манна олох уоту хутаакы диэбит курдук. Аха, тинник өттө артысын бир уларыйыктаах хайыктаах буолла десе онон маннык нүөмэри чөбаатык туруораан да бу үҥкүүһүттэрин булаан бу хас биирдии детальга хас биирдии бу үҥкүүһүттэрин таҥыһар бу кини манна платочектаах булуоҕар дылы ти токуйдур мин тинник сыһыаны бу нүөмэргэ олус сөбүлүүбүн. Сабынан иэхэ бэлэмнэммиккэр Ирина тус махтал. Ирина Суздалованы дохсун тыстыгынан атаарыккай. Эти курдук олус асты кырылары биһиги истолорубут күндүстээчилер чахчы мантан киэһэ биһиги ырыбыт бырааһынньыга дэтехминэ сыспатын буола салҕаныыга кылгас угуй көтөхтө Дьэрэ доҕоттор, кылгас угуйка тохтобул кэннеттеннен келлибит, эһиги эн сулускун, ону сөбүлөйдээх сезон полуфиналын кырылырыгыт. Билигин сэттис кытаачыбытын сыанааңыры қайын. Иоганн Матвеев «Бой идут одни старики» кинетиттен «Смуглянка» диэн ырыаны толорон иһиттиннэриэҕэ. Кинини күн үҥкүү бөлөҕө киэргэтиэҕэ. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою, зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню Влад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны покинули родной, ждет меня дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый, клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый, раскудрявый, клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Иоганн Матвеев толорутугар смуглянка ден олус тетимнээх наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Инэ диэн тураммыт дьүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Александр туох диэххинэ? Иоганн диэн Иоганн. Республика ырыаны хөбүрээччилэрэ, артыыстары таптааччылара бүгүн эн ырыаҕын истэн бараннар өссө астыммыт буолуохтаахтар дии саныыбын. Уонна оттон бу үчүгэй баҕайы наһаа популярный ырыаны бэйэн куоласкынан кыратык уларытан хадары маннык үчүгэй баҕайытык киллэрэн биэрбитин тупсарда аҕай бу ырыаны үҥкүүһүттэрин да үчүгэйдэрэ эбээт. Оннуттан мин хайдах эрэ эн сыана маны сыана таҕыстаххына ыллыы таҕыстаххына эппиэтинэһим хайдах үрдүүр курдук. Онно хайдах даҕаны эйиэхэ кыра сыаҥканы турар санаам кыайан буолбат. Тоҕо диэтэххинэ эйин дьоннор наһаа таптыыллар, көрөөччүлэр таптыыллар. Ол иһин бу да ыһырыыга үчүгэй баҕайытык достойно, үчүгэйдик ыллаатын, кыаххын көрдөрдүн диэммин хайдах эрэ астынным, өссө төгүл астынным Еган. Молодец. Варя. Оттон, конечно, вокал быһыытынан наһаа үчүгэй. Олох мед для ушей диэбиккэ дылы. Бу уопсай номеры кытта көрдөххө, хайда эрэ биирэ биири гынар, биирэ атыны гынар диэбит курдук хэп. Манна эн холобур ыллыыргар хайда эрэ ити уолун олох просто бытайдык үҥкүүлүүр эбит дии, аха. Ону эн куоластаах буолаҥҥын эйигин баһыйбатах хата эйин диэбит курдук. Аха. Онно ити ха ха диэн хаһытыыр бутта. Эн эме хата эх раску хайдара инникин бар болуо это үчүй бай болуо это олох в тему болуо это мынык хайдара мынык русская душа ди хайдара оннук тиийбэт это кыратык сдержанно хоҕус этин. Анык арый да маннык буолуон этэ итин күһүттэргин көрөн хайдара манык симбир көрөн эмиэ бу номеры да номеры маны тутуһан хайыаххын наада тугун атмосфератын табан. А так, конечно, шикарно. Милена санаатын истиэхэйиҥ. Иоганн булана биһиэт холобура бу ааскы бити бу статично туран холобура мин Иоганн үҥкүлүн күлүллаатаҕын олох Ох, ман соһуйуом, соһуйуом этэ диир. Ити уолбут курдук олох олорон биэрэ-биэрэ ойо-ойо тура-тура никылаатаххына олох соһуйан өлөр булабыт диэн да. Онтон олох үчүгэй буолар булаа дии. Онтон бу холоро бэйэн маннык туран аатыллыр буоллаххына нүөмэрин холоро бу задорун, кини маннык өрө күүрүүлээҕин, маннык настроениены бырыа биэрэр диэҥин эн бу үҥкүүһүттэрин ырдаҕын дии. Ону төшө баатык бэйэлэрин сыалларын толордулар, үҥкүүһүттэрин үчүгэй баайтык толордулар, кинилэргэ эмиэ тус махтал, олох буолбут олох ой-ой биэрдэ. Аны мин булана холобура бу бу нүөмэргэ холобура бу ити уол просто хаһатан биэрэ күскэ күскэ бүтэ кинини көрө олордум. Ой, ой! Сэрэн декорация баран тыына диэбит курдуксы. Онуттан холобура хас биирдии артыыс тух диэн этэ хас биирдии артыыс гына холобура бу кини антуражтаах таҕыста бытта дии. Кини эйиэхэ антураж булуохтаахтар. Кинилэр эйиэхэ потенциалка кэлбит буолуохтаахтар. Биһи була холоро бу үҥкүүһүттэргэ эн, эн ырыа толорооччу буолбаккаҕын, эн ырыаҕар Кэлэн үҥкүлүһү дьаллар буллаҕа дии. Ол иһин булан хим бир нүөмэр быһыытынан инникитин холобура хим бир ыллыан туойуон бу бэйэн түһүлгэ тириэр буоллахына нүөмэр хим туруоруон буллаабыт режиссер хим үлэлиэҕэ. Ол онно бу моменнары учуоттуоххун наада буолара буолуо сөп. Холобура ханнык баҕар репертуар ыллахына онно антураж турар буллаххынан хим би туора смысллаах идеялаах буолар. Онно холобура болҕомто сүрүн көрөөччү болҕомтото эйиэхэ буолуохтаах. Онтон бу үҥкүүһүттэр бары эйиэхэ манна күлүлээн көмөлөһөн бириэхтаахтар диэн тэбин. Аттон толору быһыытынан мааны бэлэмнэммиккин аай быһылаах. Наһаа өр бэлэмнэммиккин быһылаах Иоган. Наһаа Махтал. Инньэ диэн тураммыт дохсун тыстыһынан Иоган Матвеевы адары хайын. Жа билигин мин Настя иттен ыйтыахпын баҕарабын. Девушка моего лучшего друга диэн киинэ көрбүтүҥ дуо? Ол истибитиҥ дуо хаһан эбит? Истибитим. Истибитиҥ көрбөтөҕүҥ. Көрбөтөҕүҥ да. Наһаа дьикти ураты ааттаах дии. Мин бу маны көрөн бармын, бу ааҕан бармын, бу киини көрүөхпүн баҕардым. Онно диэн туран биһиги ахсыс кыттааччыбыт бу киинэттэн «Милосердие» диэн ырыаны толоруоҕа Виктория Васильева. Кинини кытта лаборатория танца үҥкүүһүттэрэ. I love you, but I gotta say it's true. My morals got me on my knees. I'm begging, please stop playing games. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. I don't know what you do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Yeah. Why won't you release me? I said you better release me. Yeah, nothing that I will be something on the side. You can can't to understand that I need a man who can take my hand. Yes, I do. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. I don't know what you do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Yeah. Why won't you release me? I said you better release me. Yeah. I'm begging you for mercy. Just why I want ya. Release me. I'm begging you for mercy. 'Cause you got me begging, you got me begging, you got me begging. Mercy, why won't you release me? You got me begging you for mercy. Yeah. Why won't you release me? I said you better release me. Yeah. You got me begging, begging you for mercy. You got me begging, down on my knees I say. You got me begging, begging you for mercy. You got me begging, down on my knees I say. Yeah, yeah. Девушка моего лучшего друга диэн киинэттэн Виктория Васильева «Милосердие» диэн ырыаны ыллаан бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэрдэ. Уонна дьэ Варя бу ырыа эйигин төһө таарыйдай диэххэ. Ой, күүскэтик таарыйда. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй уопсайынан бу эстет быһыытынан олох көрөбүн наһаа кыраһыабай, үчүгэй баайытык обраһын толкуйданан кэллэ. Платьета, олоруута, фигурата, олох бэйэтэ кыраһыабайа, наһаа үчүгэй, аха. Уопсайынан обраһы барытын тутуһан, үчүгэйдик бэлэмнэммиккин. Уонна оттон барыта бар. Манна олох не придраться диэбит курдук. Бэйэтэ харизмата, энергията бар, вокала бар. Олох просто ныркастык. Браво! Диэхпин баарабын. Александр, тугун хөбүлээтин, тугу хөбүлээбэтиҥ? Виктория Победа. Үчүгэй. Бүгүн кырдьык олох на победном уровне достойно. Үйэн тухары ыллаабыт ырыаҥ курдук хассы суох, наһаа үчүгэйдик артистично, кыахтаах баҕайытык, талааннаах талааҥҥын барытын таһааран наһаа үчүгэйдик выступайдаатын. Кылабаччыга сырбааханы көрөммүн наһаа үөрдүм. Бу ведущая эмиэ кылаба, мин кылабаччыга сөбүлүүрбүн билэллэр бу саха дьоно. Ол иһин ити эн ырбаахыгын көрө олордум кынама куоласкыттан киһи арахсыбат. Аха, ол иһин олох наһаа үчүгэй маннык бу ырыа ырыаттан эйигиттэн бу көрөөччү быһыытынан, жюри да быһыытынан мин эрэ буолбатах дьон-сэргэ наһаа үчүгэй удовольствие ылбыттара буо дии саныыбын. Онон Виктория наар кыайыылаах, хотуулаах, победалаах ырыт. Дьоттон Милена удовольствие диэбиккэ ыллыҥ дуо? Бу толору. Мин ба маны тиэн токуйдууларым сеп. Бу Васильева Виктория, Васильева Виктория киниэхэ тугара псевдоним наада бит ханатым дьайыаха. Эп тухадыр маннык Васильева Виктория аакка аакка хадам чөп бай чаҕылхай бай аат наада бит эйиэхэ били маннык псевдонимнаахтар бата дии. Аха. Ол курдук хадыр Джессика Раббит курдук бүгүн Дьон аайы дьон аайы баар аат курдук буолбакка хадыр чөп байтык онна били бэйэн ол ааккар хадыр маннык чөп бай образкын буллахына мата наһаа чөйрыһыт наһаа чөйрыһыккын сеп олох бэлэм ырыһыт бэлэм ырыһыт аха онна олох били бэйэн бу эти эппитим курдук бэйэн бу бу Виктория Васильева псевдонимнахын өссө шөй булу уонна бу бэйэҕэр будук бэйэн туспа материалгынан бэйэн туспа ырыаларгынан бу дьон хэргэҕэ бу именно Васильева Викторияны да бу псевдонимнахын бу эйигин ырыһыт быһыытынан дьон сөбүлээтэҕинэ вообще олон наһаа шөй буолуоҕун һэ хадар маннык дьону ыҥырыан этэ дьон эйиэхэ маннык тэбис тэҥҥэ олоро маннык таһыныа этэ эйиҥ тэҥҥэ ыллаһыа этэ эн ол оннук хадар маннык эйиэхэ баар оннук дьону маннык бэйэн тула мунньуоххун сөп онно олорго олору матыаххын сөп бэйэм маннык туоххунан харизмаҕынан диэн Виктория, эн сулускун диэн баран эйиэхэ дохсун сыһаныыбыт уонна атаарабыт. Билигин тас дойдуларга дьон биһирэбилин ылбыт араас артыыстар, бөлөхтөр туһунан элбэх киинэ уһулунна дии. Ол курдук аҕыйах сыллааҕыта Квин бөлөх туһунан «Богемская рапсодия» диэн киинэ тахсыбыта. Инэ диэн тураммыт көрсүҥ Колымана Ларионова «Шоу должно продолжаться» диэн ырыаны биһиэхэ иһитиннэриэҕэ. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line, but anybody know what we are looking for? Show must go on. Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache, another spare romance. On and on, does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be warmer now. I still by turning round the corner now. Outside is dark was blacking, but inside is the dark. I'm making to be free. Show must go on. Show must go on. Yeah, yeah. still stays on. Yeah. Whoa, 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 whoa. Колымана Ларионова толоруутугар «Шоу должно продолжаться» диэн «Богемская рапсодия» киинэтиттэн ырыаны иһиттибит. Наһаа үчүгэй ырыа. Мин олус сөбүлээтим. Е, олус астык. Мен эми олус да сөбүлээтим. Отон бу бастакы бөлөх ырыһыттара ди. Бастакы бөлөх ырыһыттарын хадара ахтыбыт да курдук буолбут. Чахчы даҕаны 2 ый кэриҥэ буолла. Кинилэр бастакы биэрбит тахтыбыта ди. Олус ахтыбыппыт. Сәп иннеген туран. Санаатын истиэхпит билигин, Александр. Колымана эн ааспыт нэдиэлэҕэ улахан конкурска кыттыбытын да? Намҥа? Кыттыбатаҕын? А? Кыттыбатаҕын да, онно хайдар баар курдук. Онно бу буоллаҕына манераҕынан, ыллыыр манераҕынан кырата хайдар биһиги эстрадабыт ырыаһыттарыттан ураты бааты, үчүгэй бааты көһүннүн сеп. Эн курдук чыскыырай хайдара тугу эрэ онно киирэн таҕыста тугу эрэ баар этэ уонна бэйэҕэр буоланы бу ырыа наһаа бассар эбит дии санаатым ыарахан баайыры ону ти ыллыыргар буоланы микрофоҥун кыратык маннык хатаан тутта үөрэниэхэ уопсайынан биһиэхэ бу биир итэҕэспит диэн Саха сиригэр бу эстрадный вокалы үөрэтэр маннык мастерской игин баар эбитэ буоллар төһөлөөх үчүгэй маннык бу ыччаттар уолаттар кыргыттар онно ыллаан үөрэниэ, хайа эбит, сайдыа эбиттэр дии санаан кэллим, эн ыллаабыккын истэн бараммын. Ол иһин эйиэхэ инникилээххин, вокалын наһаа үчүгэй, ону маннык хасса суох иннин диэки баран истэххинэ сайдыаҕын. Бэйэҥ хадда эрэ ат кимиэхэ да майгыннаабат ырыаһыт эбиккин. Онтута наһаа үчүгэйдик көһүннэ. Махтал! Колымаана толорутун төһө сөбүлээтиҥ, Варя? Уопсайынан Квин диэн группа ыллаабыта буллаа дии бу ырыаны бэйэтэ олох бэйэтэ туох королева курдук сахалыы королева курдук хайдырас удаҕан курдуккун аха бу ырыаны чөбөтүк толорбуккун эрээри бу образкынан хайда эрэ туох баҕайы диссонанс курдук диэн мин бэйэм санаабын диэн көрөбүн холобур бу ырыаны хайда эрэ кавер буоллаҕына бу образкар атын хайда эрэ манык олох просто этническай диэбит баҕайы эбитэ буоллар вообще ныркастык это боло это дианыбын а так эти бу классическай аранжировката хайда эрэ кыратык бассыбат курдук дуу хайдах то бу Бэйэтигэ бэйэтэ этническайдан уларытан биэбитэ бите боллар диигин да. Да, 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 ага. Отон биреме да хуох боллаа дии, хайда эрэ учеббай кавер маннык онно подачата да атын боллоо хайда эрэ маннык туох баайтык. Өссө больше арыллыын это дианыбын. Өссө туохкун ис иһиккин маннык таһаарын это дианыбын. Исискин. Милена, Варя титигэр хөбүлэспэтиҥ быһылаахта? Оти көрө олоробун сеп Колымана буллаганан бэйэтэ эн хадыра маннык артыыс олох артыыскын хэп Колымана қалар били маннык арас разножанровай ну человек такая артыыс кудуку холобура эн аңада сырыһытыры болбакка хадыр маннык театрдааххын бэйэн искерсеп эн холобура кыртык маннык драма да буолуоххун сеп хадыр ол драма драматичная роллары гин чүйдүк оонньум хадыр минин хадыр маннык киинэҕэ ин көрөхпүн маадым ди диэбитим да Хадыр киинэҕэ ин көрөхпүн баарым хайдар сеп сериалларга эгин диэн этэлэр бу да. Хадыр еще баайтык пластичный баайгын уларыйыккын сөп холор аамбасан таккаргар хадыр мында фольклор еген хоос этим батта ди. Онтон бу бүгүн хайдаханы бу жей курдукса. Онтон бу варя питигер каян токудан көрдөккө тон аха холор бурыганы эйеха бассар чакчы сеп уну холор бу бээгар кавер көтүк жик улар такканан музыкатын улартан берекин сөп була. Эйеха чакчы бассар уну бэйэн по-своему кадыр улартаңын ылыкын сөпөбүт аха. Оннотон холобура бир эрэ хайыска артыха буолбат акканы. Хадыр манык пластичный пластичный гын, аха разнохарактерная холора. Эмиске олох кыз оҕонон ньон кибиһиэххин сөп курдук 18-таах, 16-лаах игин. Онтон эмиске олох маны уот ухтаакыны да. Аха. Хадыр еха бассарай. Үчүгэй. Дохсуна тыстыһынан Колымана Ларионова Наталья Хаян. Дьэ, күндү доҕоттор, номнуо тоҕус кыттааччыбытын биһиги иһиттибит уонна өссө даҕаны кыттааччылар биһиэхэ бааллар. Кылгас угуйка тохтобул. Кылгас угуйуктан төннөн кэллибит уонна ырыа бырааһынньыга салҕанар. Билигин тахсар кыттааччыбыт бу соторутааҕыта биһиги ханаалбытыгар түмүктэммит Омоон суоллар диэн сериал сүрүн ырыатын толоруоҕа. Көрсүҥ! Владимир Никифоров Дьылҕа суола диэн кинини күн үҥкүү бөлөҕө киэргэтиэҕэ. Күннэн киэргэтиэхтэрэ. Дьылҕа суола тахсыы арыт уйа арахсыы Олох эҥин очурдара олуйсаллар онно ара ыраас таптал артыга ыйдан ардын сандара Одун хаан оҥоһуута олох омон суоллар аттама үттэн хампыкка табыллыга тахсыта Одун хаан оҥоһуута олох омон суоллар атторон хамма мунумма толкон туран хаалымма Сыдам санаан сүүрүккүн сырылаан ситиэхтээххин күлүккэ туран халыма күҥҥүн дьылгын барама тутан ылбыккын ытыма туруула тупса тур одун хаан оҥоһуута олох омон суоллар аттама үттэн хампыкка табыллыга тахсыта одун хаан оҥоһуута олох омон суоллар аттора хамма мунумма толлон туран хаалымма Владимир Никифоров толоруутугар дьылҕа суола диэн олус кырыһыба ырыаны иһиттибит, онно дьүллүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Варя туох дьаһанаата? Сайдам диибин да? Владимир Сайдам да? Сайдам да? Владимир Никифоров Сайдам. Ага. Сайдам наһаа үчүгэйдик ыллаатын олох ис сүрэххиттэн куолаһын үчүгэй байханнары үөрэммитин туһуохту. Махтал кыра оҕо дэхтэн ылыы. Билим Семен Павлович Чаевка студия Ага. Өссө хайдары тугун сайынарыаккын син диэн хайдары туох эрэ кэлэр. Оччону олох просто ныркастык буолуо этэ. Холобур, өссө хайдары вокалын этэбин, аха, вокалын этэбин. Оннотон ис сүрэҕиттэн ыллыыра үчүгэйбэтик биллэр, аха, көстөр. Маннык мээнэ ыллаабытыр киһи буолбатах. Наһаа үчүгэй. Сайынан хайдары маннык просто даже үҥкүүтэргэ надыйбакка эйигин көрөн олордум. Эн ыллыыргын хайдары маннык наслаждение кэлбитэ. Уонна уопсайынан өссө маннык чуть-чуть получше, маннык, маннык добавил бы в свой голос. Вообще ынырык астык буолуо этэ. Олох үчүгэй баайы тенор куоластааххын, онтукайгын өссө сайдан биэриэн этэ. А так үчүгэй баайы. Махтал. Варя санаатын иһиттибит. Александр, бу Владимир толорутун туохтаан. Сайдан оттон хайда эрэ мин көрдөхпүнэ сайдан иһэр курдуккун. Уонна куолаһын эмиэ бүгүн үчүгэй баатык хайда эрэ олох таһымнаах баайытык спокойно туохтан да куттаммаккаҕын, толлубаккаҕын аһаҕас эфиргэ үчүгэй баатык толордун эйиэхэ оттон бу үчүгэй республика хаама үчүгэй үҥкүүһүттэрин үҥкүүлээн көмөлөстүлэр диэн сыаналыыбын. Онон хайда эрэ бэйэ-бэйэҕитигэр маннык иһин кыратык басса сыста быһыылаах. Оттон мин эйиэхэҕэ маннык холобура үчүгэй да куһаҕан да диэбиппин эн хайда эрэ мин көрдөххө сайдан иһэҕин. Онон өссө даҕаны инникилээххин, өссө үчүгэй ырыалары булаҥҥын репертуар киллэрэҥҥин саха ырыатын тойугун иннин диэки саҕарытан кыаххын толору туһанаргар баҕарабын. Аны Милена санаатын истиэхэйиҥ. Мин буларна туох диэм. Владимир хас биирдии ырыаҕар, холобура хас биирдии бу бэйэҕин көрдөҕүн дии туораттан дии, хас биирдии толоруун, хас биирдии манна кэлэн кыттыын, нүөмэрин барыта үчүгэй. Сөп, холобура бу бэлэмнэммиккинэн даҕаны, бу толоруун бэйэн кыамтаҕар бу бэйэн толоруун да, аны буллана бу омоон суоллара диэн бу кэнники кэмҥэ республика барыта көрдө бу сериалы. Дьон ытыы-ытыы көрдүлэр диэ. Аны наһаа үчүгэй ырыаһыт ыллаабыта. Костя Степанов ыллаатаҕа диэбит да. Онно хадара маннык хас биирдии саха араһата билин бу сериалы көрбүт киһи эйиин кытта бистэн ылласып буолуохтаах, онно тоҕо сериалын араата санаан ылбыт буолуохтаах. Сюжетыттан туох сериалата ыллаажы киһи дууһатын таарыйар диэбит курдук сэ. Онтон бу бэйэҕэр булана бу толору быһыытынан ама олоп бааччы барыта. Холобура, киһи эйиэхэ бу тугу даҕаны билим бу сыыһа гыннын дуу, эбэтэр олох таһыччы олох үчүгэй итинник диэн киһи чахчы кыайан эппэт сөп. Онтон холобура, аргаайтык бэйэн туруоруммут сыалгар баран иһэн, эн булана бу Анаабырга бурҕаҕа, анаабырга тайҕаҕа диэбит. Итинник элэккэй ырыаны түргэн ырыаны ыллаатын, дии. Кырдык күүрүүлээх ырыаны ыллаатын, бу маннык лиричный ырыаны ыллаатын. Сеп, ону будук боруобалаан ис. Ыллаан ис. Эйиэхэ суолун барыта ньиэр аһаҕас. Бу эн ыллыыргын сөбүлүүгүн, сыанаҕа сылдьаргын сөбүлүүгүн. Бу турукка киирэргин олох саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы сатыыгын сөп. Онно мин санаабар эн көрөөччүнү мен маннык бэйэҕэр угуйуктаан ылаҥҥын, бэйэҕин таптатар эмиэ олох талааннааххын. Баран ис эн бэйэн туспа истээччилээх, туспа били маннык сүгүрүйээччилээх буолуоххун сөп. Онно бу ырыа бу эн эйгин. Владимир эйигин дохсун таарабыт. Ситиһиилэри баҕарабыт. Дьара Насимина иттен ыйтыылаахпын. Оҕо сылдьан кыра кыра сылдьан оҕо хааскар мультиктары төһө көрөөччүгүнүй? Көрөн бөҕө буоллаа дии. Саамай сөбүлээбитиҥ ханныгый? Саамай сөбүлээбит ойуулугум миэнэ «Красавица и чудовище» буолар. Ты самый, как раз тебикке дылы сеп. Билигин эн красавица и чудовище билэн кераҕында. Онна эйиэхэ анаан биһиги билигин 11 кыттааччыбыт Василика Васильева «Красавица и чудовище» диэн ырыаны толоруоҕа үҥкүүнэн киэргэтиэхтэрэ култуура уонна искусство колледжын устудьуоннара. Tell it's all the sun, true as it can be. Barely even friends, Василика Васильева толорутугар «Красавица и чудовище» диэн ырыаны иһиттибит. Настя дьоттон сөбүлүүр мультиҥ ырыатын истэҥҥин туох санааҕа кэллиҥ? Өбүлээтиҥ дуо? Ой, мин наһаа дуоһуйдум, олус астынным. Бу олох наһаа кэрэ бэлиэ дьүһүннээх кыыс наһаа үчүгдүк толордо дии санаатым. Дьоттон эн санааҕын кытта дьүүлүр сүбэ сөбүлэһэрэ буолуо дуо? Варя туох дии санаатыҥ? Эмиэ наһаа кыраһыабай кыыс таҕыста диэхпин баарым бастатан туран Василика. Бу номерын хайда эрэ бу кыыс таҕыста дии бастаан үҥкүлүү. Онтон чудовище тахса дии санаабытым. Ох, кэрэчээн уолчаан тахсан кэллэ. Чөй байтык чудовище маны үҥкүлүү этэ бу хайда эрэ номерга басса этэ. Режиссер хараҕына көрөлөр. Аха, аха. Оннотон наһаа кэрэ ырыа диэхпин баарабын уонна маннык сложный ырыалары ылар буоллаххытына хайда эрэ вокалга ынырык болҕомто ууруллар буоллаа дии. Ол иһин бу маннык истэн көрдүм. Чөбай мелизмнаахын, мелизмнардаахын, чөбай куластаахын, но сорох моменнарга хайда эрэ маннык проваливайся гынар курдук хайда эрэ маннык ощущение кэлэр маннык ровный маннык ырыа буолбата хайда эрэ маннык ханна эрэ маннык түһэн хаалар курдуккун отон хаҥа ылаабыт ырыам буоллаа дии баҕар онтон буолуо но үчүгэйдик хайыан этэ бу ырыаны дальше добить надо дии саныыбын маннык как сказать вокально чтобы вот не было этих проваливаний а так очень красиво кулаһын олус кэрэ. Александр Варя питигэр сөбүлэһэҕин дуо? Атын ханныккара сөбүлэһэбин бөҕө буолла. Василика ким вокалга үөрэнэн да кимиэхэ эмитэ? Станислав Васильевич. Колледж культуры эстрадный вокал үөрэн. А, во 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 во. Оны боллаана бу, конечно, ыарахан байрынылаатын, мен буаны кыратык тугу хайаһанаатым. Хим барта шөй багыддык, хеп, бите, ханнарыма биен кыратык куолахан хайаан ылла, хеп, чол багар болуо, аны тупсан ихе болла дибит. Онна ыллыр биремегар хадда сирейгин сирейин мимикатын хоччу шүрдик кабан ылбатым, хеп, хадда сирейгинен кепсээбэтин диманны гырыган диханатым. Манны хадар өссө хайдагара хаманнык остуоруйаны наһаа шүрдик кырыгыбай бааты кепсиэхтээххин. Тырыга багар хаңа да үйрәтен толкатык береме хуоппут болуон болуокун сөп, но очень смело. Шей баатык. Молодец. Елена? Василика бу бэйэтэ мелизмата оҥорор обороттара бу хас биирдии куолаһын кэргэтиитэ барыта ураты сэп, онно хас биирдии толорооччу ичини барытын сатаабат дии саныыбын. Онно бу бэйэтин сааһыгар Василика 17 саастаах күндү доҕоттор. 17 сааска Жизнь только начинается. Бу маннык бу маннык киэргэтэн ылыр механабар это очень даже хорошо деп булан буллаға десе бу ырыаны хадыр бастаан бу ырыаны истен барамын Василика ыллыр кэмтэр хата мин простой бары генатым ону бары хепте она может еще лучше еще лучше может курдук ону хадыр бу багар чахчы бу холоро бу маннык ырыаны биэрии дии ырыаны бу бэйэн аҥардас көрүүгүнэн холоро бу ис хоһоонун аҥардас биир көрүүнэн биир хамсаныынан биэрии ити үрдүк профессионализм буолар буолаа артыыска ити иһин бир кэлэн иһиэҕэ хайдах баҕар түгэҥҥэ хэп холобура бу манан дьарыктанабын бу маннык ырыанан үлэлиибин диир булаха иһин бир кэлиэҕэ иэхэ хэп онтон бу билиҥҥи туруккар бу билиҥҥи ыллыыр техникан бу туох бар тембральный краска нигин барыта наһаа үчүгэй иһиттэхпинэ уонна эн бу маннык ыллыыр кыамталаах кыс хайдах баар ырыаны өссө ыллыаххын сөп диэбит курдук оннуттан боруобалааҥын өссө бээҕэр наһаа үчүгэйдик ырыа булаҥын өссө хадыр ыллыргын кэтэһэбин. Сөп, Василика игин дохсун тустаһынан атаарабыт. Жаттан чахчы даҕаны Василика 17 хаастаах ол да буоллар кини ырыа эйгэтигэр үктэммитэ ыраатта, кырар даҕыттан биһиги би бырайыакпытыгар кыттар, уоннаттан кини бэйэтэ даҕаны ырыалара биһиги ханаалбытыгар, радиоларга эмиэ эргийэллэр, көстөллөр. Дьэ, оны инне диэн тураммыт 12 кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырыаххайыҥ. Виктор Цой кино бөлөҕүн кытары толорбут «Кукушка» диэн ырыаны үгүс дьон истибитэ буолуо дии. Битва за Севастополь киинэҕэ Полина Гагарина толоруутугар бу ырыа иккис тыына киирбитэ. Көрсүҥ, Дора Бурнашова уонна Күн үҥкүү бөлөҕүн. Еще не написанных. Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, Камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову на плети терпеливые подплеть, подплеть. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Битва за Севастополь кинеттен Дора Бурнашова толрутугар кукушка денрene хеттибитаттан. Дора әбәйті олус ураты ырыһы тонна Дораны кырдақына били бастыкы берибитин ханыгын. Нюрбам уота ыңырар ден олус астыкты кыллабыта онуха киох экранныңы бир дойдулаақтара, жона сәргета аймақтара көрін ылжақ айлар болуқтақтар. Онна инне ден тұрамы жөйлер сүбәғатылы береққа Александр. Дора опыттақ бағай біккен тон наха биллер, уверенный бағайтып туттан қаптан колас мааны. Оннан бу ырыаны хайда қара хин элбэх ырыһыт толорутугар иһиттим кынан бахада эн үшү баты кепсээтин маннык үҥкүүттерин гыта тэҥҥэ ону хайда ки итэҕэйиэ курдук ону хин маннык өссө хайдара сайыннарыахан баара булуо диэхпин эмиэ баҕарабын, но эмиэ даҕаны бар курдук маннык, но все-таки маннык шүйүк маннык улахан конкурска саха сире көрөр конкурсугар маннык сложный диапазоннаах вокальный ырыаны толорбутун мин бар күстээх корсун быһыы диһаныгын эмиэ. Варя? Ага. Кулаһын куластах кыз эбиккен диэхпин баҕарабын сэ бастатан туран, но бу манна бу тональныһын кырдык уллара түһэриэхпин баҕара курдук пун хайдара хайын диэн отон кыярын диэн этиэмете да. Хайда тоҕоллара түһэрэрнэн. Отон ити юһэ фальцетка тахсарын немножко мне не понравилось, да, то это мен бэм мнением была, ди. Кайдара все олох брос табаннык нырк энергиялах беренете олох аа дебит курдук. Онтукан тибет, тибет амеха. Она Гаринаға теңнирим. Ох, наоборот, наоборот. Олох не бәті көстөр энергиялах бағай. Онтукатын өссө маны колох мана тух тыл курдук маны колорохта дебет. Тыллах курдук. Онна өссө бир замечание лахпын. Бу имиджкин хайдар үчү байты көрүнүнете. Бу холобур бу ырыны талбыт боллахына бу ырыга эме таңаһын септүбүһүөхтаах. Бу атын тохара атын ырыга бассар костюм диханыбын. Олхен ити тахас бирдин номерга опсайнан артист Тус-туспа. актуальный таңас көрүнүөхтаах диханыбын. Ол просто даже манна джинсалах да тахсыбытын боллар үчөй болу это диханыбын. Бу наха тох торжественно, если такая аранжировка, соответственно, хайдаресин бир образ болуктахын диханыбын. А так, конечно, красотка и голосистая дехвым гарыбын. Молодец. Опсайдан бихи берибитер бары самый ирдебиллах жюри быһылаах сеп. Жа инне ден трамутонна Милена бире хатылы. Дора чахчы лох күстә гырыгыт, онотон бу бәйтин дойдутугар Дора лох туспа сүгүрүячилердәк сеп, онотон эн сулускун бырыякы бу саха национальный көдөрө хитнер компания бырыягар эн бән сыллах соруктах келлаган ди. Ол сылгын сорукун толору туханаргар багарабын. Бу колура сааһын отут биэс, номно бу билигин саами үлелир, камныр, аяр тутар, бу ыллыр сәп, бу әйгәгә чакчы маннык мин үлелибин, бәйм апын ноло доргонноктук билеребин дир булаканы бу билигин самай кемгер сылжаган сәп, онотон бу келен кыттыбыккын, бу манны үлләбиккин, оңорбуккун, туппуккун бартын наха шүйдүк туханыгын ден эренебин сәп, онотон меха әм бу толорун отой мин наха шүйдүк хеттим. Сәп, тоққа буллаганан бәйн ыллыр кым тагар Чакчы ырхан ыры буллага десе, бұны қолары бу били эпипитерде бу ырыхыкка тәңнәһен бар болар. Деме қадыр ән ыллабыккын наха шүйдүк хеттим. Хе бу образкар чакчы үллекин нада, хим бир эйе сүбеләчиләр дә бар булуктара, бу көмөләр дьоннор хим бир бар булуктара, кәлехтара хеп, онтон бу ырыаны будук толору биери, кини ис кохонун бу истәчиге көрөчүгө тириерди, итиме туспа тусталан болар буллага десе. Онна колобура Өсө кайда кырыны ылдыкын хөбүй десен кийин бир истен баарар. Тинник истен баарар боллаккына олаты шөй буллага. Аха, интересный буллага дио. Хөп, Дурага доксун дестеһе, онна игине тарабыт. Номно 12 кыттачыбыт уже ыллан астылар. Көх экрантан ыратымаң билигин кылга сугуйка барабыт. Угуйуктан тагыстыбыт, онна салгы айынан хекка. Элвис Пресли андойдуга билбет киһи ден соға болу ди. Сотуртаата кине ологон туһунан эми кине уһуллан тахсыбыта. Көрсүң, Элвис Пресли репертуарыттан «Не могу не любить тебя» ден ырыны толоруга Артем Тюкянов. Күн үмкүнүттере кинеха үмкүлөктөр. Артем Тюкянов толорутугар «Не могу не любить тебя» диэн ырыаны иһиттибит. Настя бүгүн былааһы ылла. Махтал. Ага. Дьэ, чахчы даҕаны Артем Тюкянов «Не могу не любить тебя» диэн олус астык ырыаны ыллаан баран, дьэ, биһиги Настябытыгар кэрэ да кэрэ сибэкки не бэлэх уунна. Миэхэ эрэ буолбатах, кэрэ аҥар дьүллүр сүбэҕэ эмиэ туттарбыт сибэкки. Инньэ диэн тураммыт дьүллүр сүбэ санаатын истиэхэйиҥ. Варя туох дии санаатын толорут. Бэкки бэлэхтээбит кырбассатан туран махтал. 10 баллов. Наһаа кыраһыабай тембрдааххын. Үчүгэй холобур сахаларга маннык ураты баҕайы тембр дии. Наһаа оннук элбэх уолаттар маны хатан ылаабаттар. Бытта баритон булааччы, ну такой Оттон эйиэнэ үчүгэй тембрдааххын, но бу ырыаҕа холобур маннык плавный байтык баран иһиэхтээх дии олох хара уу курдук дии. Эйиэнэ хада нан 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 маннык үттүүр курдук маннык тыш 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 маннык хыдьаан а хотелось бы вот этой плавности маннык. Ону бу ырыаҕын репертуаргар киллэрэр буоллаххына интигин үчүгэй хайаан биэр. Оччоҕуна маннык буолуо. Александр, туох санаата? Артем буоллаҕына бу сайдан иһэр, хас да конкурска көрдүм, наһаа баҕалаах, ыллыан наһаа баҕарар. Уонна бу ырыаны мин бүгүҥҥү конкурска олох сөпкө талбыккын дии санаатым. Хайда эрэ бэйэҕэр эн туоххар наһаа бассар уонна ото сына бу мин эрэ буолбатах бу телевизорынан да көрөөччүлэр бүгүн эйигин сөбүлээбиттэрэ булу дии санаатым хайда эрэ хайда эрэ ааспыт сырытааҕар бүгүн достойно үчүгэй баайтык хайда эрэ көһүннүн оннуллаатым. Сеп, онно тылы Милена беребит. Аха. Отон Элвис Преслини ырыатын эн наһаа үчүгэй ырыаһыттар ырыаларын ыллыыр эбиккин сеп Артем. Гаврил Николаев ырыатын ылаабыта дии. Онтон иккис түһүмэххэ Муслим Магомаев ылаабыта. Элвис Пресли. Баһаалыста. Били ааспакка Александр эппитэ дьэ күүстээх хорсун ханаалаах эбиккинэн маннык улуу дьоннор ырыаларын ыллыгын диэбитэ дии. Мин бүгүн баһаалыста ол тылларгын хатылым. Наһаа күүстээх ханаалаах эбиккин эн улуу дьоннор ырыаларын толорор сеп Артем. Оннуттан барыта даҕаны маннык эргитэн көрдөххө, эргитэн ыллахха бу барыта бу ырыалар талбыт ырыаларын барыта бэйэҕэр бассаллар. Хим бир холобура дьарык быһыытынан бу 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 холобура бу маннык манераҕаллыгын дии. Бу бу манераҕаллаатын бу манераар холобура бу киэргэтиитэ маннык эйээрдэн ылыылара батта наһаа да үтүкчү Муслим Магомаев да курдук буолбатар да наһаа да Элвис Пресли курдук буолбатар холобура курдук майгыната да майгынатан да лыаххын сөп диэби курдук. Онтон холобура бэйэҕэр Артем бу бэйэтин тон хайдах ыллыа этэй диэн хим бир мин ааспыттааҥыттан бэйэбэр ыйытыым баар ол ыйытыым билигин да аһаҕас диэбит курдук. Онон холоро бу бэйэн эн Артем Тюканов курдук бэйэн хайдах ыллыаҥ этэй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сеп тус бэйэн ырыан хайдах буолуо этэй диэн. Финалга бастахпына саҥары Сеп сеп. Оннуттан эйиэхэ бу син биир холобура хайдах да түгэҥҥэ бу ырыа бу эмиэ иэнэ Артем. Хем бир ыллыы дьиэкин наада бу эн кадырман тахсан баран үөрэн кэбиһэҕин заалыйа туттан сырдаан хаалар дии. Эси сибэкки биэрдэ көрүҥ да. Хайда миэхэ эмиэ бар диэбит курдук. Аны бу кадыр маннык үчүгэй баайтык сылаас эйиитин сылаас маннык сахалыы наһаа үчүгэй маннык эйгэ кэлэр эйигиттэн. Хадыр үчүгэй баайтык үөрэн кэбиһэҕин бу залга бу мин Артем Тюканов диэн ырыһыт кэллим диэн хатыр бу бэйэҕин чубаты көдөрөн кэбиһэҕин. Итинник хас биирдии ырыһыкка баар буолуохтаах. Бу мин ырыһыт таҕасым сыанаҕа болҕомто баһаалыста миэхэ. Диэнсэ, итини эн олох кыайаҕын эйигиттэн ити ити итиннэ өсө холобур ылыахтарын сөп атын кыттааччылар диэн этиэххэ наада. Һэм эн кинилэргэ холобур көддөрөн да биэриэххин сөп диэбит курдук. Оннуттан бу бэйэн бу эйгэҕин олох быраҕымма ырыаҕын хаһан даҕаны олох ыһыктан биһиме бу ыллыы дьыттаахынан сыанаҕа дьыттаах артыскын. Инньэ диэн тураммыт, дохсун тыстыһынан Артем Тиканова атаарыаххайын. Дьэ, билигин 14-үс кыттааччыбытын көрсүөххэ. Чахчы даҕаны оттон Леонид Гайдай устубут киинэлэрэ классика кинематографии диэтэххэ сыыспаппыт буолуо. Уонна билигин Дарья Миронова толорутугар «Бриллиантовая рука» киинэттэн «Помоги мне» диэн ырыаны истиэҕиҥ, Квик Степ үҥкүүнэн киэргэтэр. Слова любви вы говорили мне в городе каменном, А фонари с глазами желтыми нас вели сквозь туман. Любить я раньше не умела так огненно, пламенно. В душе моей неосторожно вы разбудили вулкан. Помоги мне, помоги мне в желтоглазую ночь позови. Видишь, гибнет, ах, сердце гибнет в огнедышащей лаве любви. Попугай грозил загадочно пальмовой веточкой, а город пил коктейли пряные, пил и ждал новостей. Вы называли меня умницей, милою девочкой, но не смогли понять, что шутите вы с вулканом страстей. Помоги мне, помоги мне в желтоглазую ночь позови. Видишь, гибнет, ах, сердце гибнет в огнедышащей лаве любви. Помоги мне, помоги мне в желтоглазую ночь позови. Видишь, гибнет, ах, сердце гибнет в огнедышащей лаве любви, в огнедышащей лаве любви. Бриллиантовая рука киинэттэн «Помоги мне» диэн ырыаны Дарья Миронова толорутугар иһиттибит. Чахчы даҕаны Дарья олус астыктык бэлэмнээбиттии нүөмэрдин. Нүөмэрдэрин чахчы Дарья олус астыктык курутун бэлэмниир ааспыт кэми били «Зажигай сердце» диэн ырыаны ыллаабыта. Хамсанан имсэнэн үҥкүүлээн диэбиккэ дылы сөп. Дьэ оннуттан дьүүллүүр сүбэбит туох дии саныырый Александр? Олох сыалай киинэ. Наһаа үчүгэй киинэ буолла. Наһаа үчүгдүк бэлэмнэммиккин, образ үчүгэй баҕайытык ырыаҕын ити бастакы куплеккин хадара уверенный уохтук саҕалаан иһэҥҥин иккис куплеттан сүй баата хабан ыллын сөп куолаһын арыллан кэллэ. Ону уонна хайда саҕаланыаҕыттан инник үчүгдүк барбыта эбитэ буоллар дии санаатын бэйэм да баҕар сыыһа этэрим буолуо. Ол гынан баран бу куонкуруһу буоллаҕына биһиги эрэ бу үс киһи манна дьүүллүүр буолбатах Саха сирин көрөөччүлэрэ бары дьүүллүүллэр буолла дии. Ол иһин дьоннор мнениелэрэ сүрдээх атын, арааһынай. Но ол иһин буоллаҕына бүгүҥҥү конкурска холобура ким эрэ тахсыа, ким эрэ хаалан хаалыа иһин буоллаҕа дии. Ол оннук ситуация үөскээтэҕинэ мин санаабар бүгүн манна кытта кэлбит дьоннор аҥаардас кыттыылара даҕаны улахан дьол быһыылаах. Онон бүгүҥҥү сыалгын-соруккун эн үчүгэй баатык толордун. Ола киинэни көрдөрдүм биһиэхэ. Оччотооҕу кэми Светличная хайдах ыллыырын, хайдах оонньуурун мин хадда эрэ бүгүн наһаа сэргэхсийдим бүгүҥҥү конкурстан. Мин эйиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Атын Варя, бу толоруттан сэргэхсийдиҥ дуо? Маннык ыйытыылаахпын Дарья, эн тугунан дьарыктанаҕын? Мин тутуу компаниятыгар үлэлиибин, менеджер по продажам. Хаһан даҕаны ыллаабатаҕын да? Оскуолаҕа дьон. Оскуолаҕа сылдьан да? Аха. Үчүгэй куластааххын, үчүгэй көстүүлээххин. Но мне не хватило эмиэ артистизма. Олох эмиэ туох эрэ сексуальность син тиийбэтэ, маннык уверенность тиийбэтэ. Холобур, ити светличная оруолугар абытайдаах чахтар буолла дии, аха. Эн хайда эрэ арый да скромнайгын хэп. Ону ити, ити хайда эрэ туох увереннай бай буолуон этэ, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уопсайынан номерын үчүгэй баҕайы. Махтал. Милена. Эн сулускун бырайыакка мин бу тэрийээччилэргэ аат аттаан туруммун махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу 10 сыл тухары араас элбэх талааннары, наһаа үчүгэй ырыаһыттары киэҥ эйгэҕэ көрдөрөн, аат ааттатан бу маннык билиһиннэрэргит наһаа үчүгэй. Онон күн бүгүн олус үчүгэй ырыалары иһиттибит уонна бу Дарья Миронова диэн ырыаһыт кыыһы күндү көрөөччүлэр, истээччилэр бэйэҕитигэр ханнар инньэ болокунуоккуту сурунан кэбиһин кыыс кыыһы сис диэххит диэн этиэхпин баара сытта. Кыыс бэйэтэ холобура артыыс диэн маннык Владик кини бастатан туран хайатын 100% вокал буолбатах быта ди. Сөбүлэһэҕин? Аха. Кини үлэһит үлэһит качествота Хэп үлэлиир качествота кини күүстээх баҕата уонна артыыс артыыс быһыытынан уларыйыыта бэйэтэ буду көрөөччүгэ интэриэһинэй буолута ити саамай саамай сүрүннэрэ буолар диһаныбын ол барыта эйиэхэ баар. Хэп онтон бу чахчы били маннык сыанаҕа бу бэйэҕин 100% бигэрэнэн таххан толоруун да бу барытын маннык исиһиттэн уматан күөдьүтэн таһарын тиһин бир кэминэн кэлэрэ буолуо дии саныыбын. Онтон холобура бу маннык уларыйыын, бу күрэххэ эн наһаа үчүгэй сыһыаныҥ сэ, бу хас бидин нүөмэргин бу ободугар тиийэ бэлэмнээн кыыс маҕан парик гуан кэтэн диэн курдук сэ бүтэһигэр өссө маннык гынара буолуо диэн аабытым. Аарах сыйын бутахалар оннук киинэҕэ билигин олох оннук гына диэн кэтэһэн олорбут хата оннук гымматын десе. Ол эрэн нүөмэрин наһаа үчүгэй буолла. Били манна с такими пуговками мне, пожалуйста, пижаму диир этэ бытта Никулин, аны улланан миэхэ дьиэбэр баара диэ. Хата пуговкалааты да хуоҕа диэн аны көрө турабын. Хата ол пуговкалаабытын эбитэ буоллар олох 100% олох стопроцентное попадание диэн буолуо этэ да. Ыры бу вокал өттүнэн көрдөххө холобура туох да куһаана суох. Хеп эн булана били маннык күүстээх зажимын иин суох хэп оннуттан дьарык быһыытынан чүбэт дьарыктаннаххына бу точно бу вокалбын сайыннарыахпын наада диэн сыал туруорна ман дьарыктаннаххына куолаһын төһө төһө баҕар сайдыан сөп. Хэп холобура бу наһаа кыракый диапазоннаах инрыһыт буолбатаххынан төһө баҕар маннык бэйэҕин раскачкалааҥын төһө баҕар бэйэҕин маннык распевкалааҥын сайыннарыаххын сөп. Хэп ол эрэн бу маннык бэйэҕэр үчүгэй репертуаргын булнаҥын бу Дарья Миронова диэн ырыаһыт бар диэн бэйэн характергын көрдөрөҥҥүн дьаныһаҥын үллээтэххинэ олох бар буолуо диэбит. Сөп, дьэрэ дохсун сыһынан эйгин атаарабыт уонна туох баар үтүөнү ситиһиини баҕарабыт. Билигин 15 кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырыаххайыҥ. Истиэхтээх ырыабыт үгүс киинэлэргэ саундтрек буолбута. Көрсүҥ Николай Васильев «Земляне» бөлөх репертуарыттан «Трава у дома» диэн ырыаны биһиэхэ иһитиннэриэҕэ. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как в часы затмения, и как в часы затмения, ждем света и земные видим сны. И снится нам не Зеленая, зеленая трава. А мы летим орбитами, путями неизбитыми, Прожить метеоритами простор. Оправдан риски мужества, космическая музыка, Всплывает деловой наш разговор. В какой-то дымке матовой земля в иллюминаторе, Ранняя заря. А сын грустит о матери, а сын грустит о матери, Ждет сына мать, а сыновей земля. И снится нам не рокот космодрома, Не эта ледяная синева, А снится нам трава, трава у дома, Зеленая, зеленая трава. Курьер диэн киинэттэн земляне бөлөх репертуарыттан «Трава у дома» диэн ырыаны Николай Васильев толорутугар иһиттибит уонна тута дьүүллүүр сүбэбит санаатын истиэххэ. Варя. Бастатан туран, самый сөбүлүүр диэххэ дуу. Наһаа билибин бу ырыаны. Ол зажигательная им баҕайы дии. Оннуттан Николай үчүгэй толордун. Үчүгэй олох зажег диэххэ. Он эти проигрышка артисттар тоҕо маннык хадера маннык бомбалалар. Инник хадера нас хадера маннык оҕолор ылыллар бытта. Оны проигрышка маннык тураллар бытта. Оны курдук хадера көһүннэ миэхэ. Ол просто маннык буолуохтаахын. Холобур, ити бу ырыаны репертуарга киллэрэр буоллахна уопсайынан проигрыштарга эмме зажигайдыктаахын ол бу дьоннор олоробут ботта. Манна кэлэн олох маннык хайаан игин диэбит курдук. Инник өссө энергия бераҕын сеп. Наһаа энергичный уолгун чөй куластаахын. Маннык кыракый замечание, замечание да буолбатах, просто тухары маннык мен бэйэм баҕа санаам диэбит курдук. Махтал. Александр. Николай буоллаҕына наһаа үлэһит уол, ханнык баҕар ырыаны ыстаҕына мин иһиттэхпинэ ырыаларын барытын наһаа сүдүк толорор, уонна наһаа баҕалаах концерттерге даҕаны көрдө көрөөччүбүн сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир үлэлиирин олох өтө көстөр эбит. Се уонна бу ырыа буоллаҕына кырдьык наһаа варя популярный да популярный былыргы биһи дэрэддэҕинэ оҕо даже сылдьан оскуолахан класстарга сылдьан ыллыылларыта наһаа земля не батта. Наһаа популярный ырыата кырдьык ону эн буоллаҕына бу ырыага ти бу ырыаны буоллаҕына наһаа олох наһаа билимнэммиккин быһыылаах, ону наһаа долгуйбуккун быһыылаах сеп. Олох кыратык маннык аһары барыылаах эйин буолан ылла хеп. Дигинен буллаҕына арыычча туох оҕо сырыа буоллаҕа дии маннык бэйэтэ наһаа биллэр билин экран нөҥүө барытын ыллаха олордохторо көрөөчүлэрин сеп. А так буллаҕына мин эйигин ханнык баҕарар таһымҥа ыллыыр кыахтаах ырыаһыт диэммин наһаа убаастыыбын, хайгыыбын, наһаа үлэһиккин билэбин. Онотон тренировкан игин биллэр олох үчүгэй. Молодец. Коля долгуйда ай быһылаах. Долгуйа. Тирити, тирити бата долгуйда аба тылгын умнуоххар долгуйдун де. Олох айыха долгуйу бары буол диэн хаһан да ханаабат этим. Биле манна эрдэ олох уу сакаллыы ди бэйэҕин қадыр маннык биле олох олох сахалыы саха төрүт дорҕоонун таһаарар ырыаһыт диэн бу маннык истэрэй буллахпына бүгүн олох атыннык иһилиннинсэ уонна Санам трава, трава у дома. Ханнык ханнык эрэ момеҥҥа били сахалыы шыбай доктора киирэн ыллылар. Ханнык момеҥҥа те? Ханнык эрэ түгэҥҥэ Дома, тахайдара. Сахалыы бай туох. Кэнитэ эргитэн көрдөхпүнэ истиэҕим сэ битинэ шыба били бэһэн Коля маннык кырдык иһиллэн ылла диэн иһиттимсэ. Мин Коляҕа була тус баҕа ханаам бу проектка кэлбиккэр эйиэхэ бу бу проекттан эн бу Николай Васильев туспа бу аат атынан ме жарыхыт быһытынан бэйэн хайысқағын буларгар бу толук курдук оңоһун диэн эппитимди бу бөлө хора быһытыгар ырыһыт болбакка бу бэйэн Николай Васильев диэн маннык ырыһыт бар эбит диэн биллерергер бу бу иэхэ маннык төһүү күс болуктаах. Хэп. Онуттан хим бир ырыһыт бэйэн туспа көрөөчүлээхин бу атын ырыһыттарга холоотокко атын кыттаачылга холоотокко холобура эн опыттаах буллаан. Нибытта хайдах бар түһүлгэ, хайдах бар сыанаға кыра да болун, улахан да болун, оллу сулахан да болун, хинжа да болун, тажа да болун бартыгар кыттар буллаан ди. Ол иһин буя манна опыттаахтарга киисэҕин эйигиттен ирдэбил эме ол онну курдук болан хаалар. Сеп, оттон күрэх аты күрэх боллаға десеп, ол иһин боллаганан бу хим бир қас бидди күрэх қас бидди кыттаачыга биһиги бараларыгар тең ирдэбиллээх болар боллак битти. Онотон бэйэн хин бир ырыһыт быытынан олус интерехинегин. Қас бидди көрөөчүгө хин бир өгү ханаага хаалагын. Хеп онан бэйэн били эппитим диин үрүн эми бэйэн туспа көрөөчүлээхин, бэйэн туспа истээчилээхин, ол олор олор тапталарын манны колбоон бараңын олор наһаа чүгэйдик олор манны көтөн тахсар ырыһыт болуктаахын. Сен мин бул олор караппын симтахпына манны көрөбүн биле псевдоним да? Ким Айтамыл. Аха, Айтамыл ден. Бұны қарпы симтап, Айтамыл ден оло маны кен сер туга көстерже. Септе оло кайдыр ол онны тиекин нада. Хеп, мине яха бәм туз бага хана, мунуттан барта барта шөй булы. Мактан болуп. Дохун сен коллективи онна тарихта. Саха национальный көрдөрөр хитнere компания каналыгар онус юбилейдэх эн сулускун ыры күрәгін көрәгот билигин кылгас угуйка барабыт. Сидігілі үміт үті кехеннен сахам сірі болуқтун хеха бағарабыт біллен тұрар сынялан қолку суббота керек ехетін. Инне ден тұрамыт бігеге салгы еннібіт әхеге ән солыскын берені көрілір оғыт. Тыгынча 985 сыллаға тақсыбыт «Вам и не снилось» кейнеттен последняя поэма ден ырыны толоруға Анна Нестерова. Кинини кытты үңкүһүттэрэ Диана Бугаева, онна Марат Винокуров. 15 кыттаачыл. Ветер ли старое имя развеял? Нет мне дороги в мой брошенный край. Если увидеть пытаешься издали, не разглядишь меня, не разглядишь меня, друг мой, прощай. Я уплываю, и время несет меня с края на край. С берега к берегу сон, мили, год, мили, Анна Нестерова толоруутугар наһаа «Вами не снилось» диэн олус тэтимнээх ырыаны иһиттибит. Онно дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Варя туох дии Бу Аняны көрөн олох неожиданно нырыкастыктык ыллыр эбитти. Адыра маннык туох пайнарын бай көрүҥнээх, куолаһа күүстээх баҕайы. Манна бу холобур бу ырыаҕа фальцетка барара оправданный этэ дии саныыбын. Аха, дири хатыр. Ай, хайдабын. Отон эн, отон вокалист боллаан дии. Ол иһин аха. Бэйэм эти түспэтэрим токуйду. Аха. Лин бу манна фальцетка барарын үчүгэй баай, она кыраһыабай баайтык барбытын, үөһэ диапазоннаах байыры эмиэ. Упсайынан мне все понравилось. Олох тугун энергияҕын бербитин, игин үчүгэй баҕайы. Махтал. Александр санаатын истиэх. Бу наһаа кыраһыабай ырыа, ону буоллаана бу ыллыы эн ыллыы олордоххуна хайдах санаатым, өссө атын, өссө күүстээх, өссө үчүгэй ырыаны ылбытын эбитэ буолар таах кыайыыбыккын дии санаатым. Сөп? Вокал баҕас наһаа үчүгэй. Онно бу ырыаны буоллаана хайдах арыычча атыннык ыллаатын дии, кырдык бэйэм тупсаран игиннээн диэбит да, ону оригиналыттан олох атыннык, онтукайын эмиэ наһаа үчүгэй иһилиннэ, хайдах атыннык, сонун баҕайытык иһилиннэ. Но мин санаабар эн ханнык баҕар ырыаны ылыстаххына, олох кыайа тута ыллыыр кыахтаах ырыаһыттыы дьаан диэн. Хайда эрэнэ саныыбын эмиэ эйигиттэн. Онон кытаат. Сөп, Елена. Ити токуйдааты маҕа хэпте. Олох манык били үөһэ ноталарга тахыга бас бас олох тут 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 диэбит курдук сеп кырдык били ырыа тухары мин бэйэм тус олох кырдык напряжение ладым Аниката тыгын диэбит курдук олох манык тутуһан олордум сеп хата чөбаатык үөһэ нота итинник барааһын ыарахан буллаҕа дьахас биди металлорочу итинник оҥорбот сеп итинник холобура тух чаккаһаби били бэйэн дукуттара тураган ди. Аха, бу сирэгэ хастерсе билигин аха контроллухына тутуқына да тини кайыкпын наада. Иннин токуй тутурун колоро барага се. Оны булан били хим бир ыры эйека били чылы тахана автомати таккарыгар тини өрүү лыкын наада. Өрүү лады ла лады лаха хим бир келерсе. Оларын буллагана туох чекпини чөбайтык толордун. Хэ бу булана Мулин Рушка бу маннык чөбайтык уларатан оңорбуттара ди хэп оны кадак яктын хэби өссө өссө ыарахан ырыаны ыллаабыта буолур диэтин. Да, мен ийэ. Да? Өссө Хадыр чөбайтык, а? Өссө ыарахан ырыаны запросто ыллыыр кыахтаах эбит диэн аат. Туохха өссө чөбайсе паня. Ырыата кыраһыабай баҕай. Молодец баайгын. Олох кытаат. Анна Нестерованы дохсун тыстыгына атары. Томурин Рушлейтин. 16 кыттааччыбытын иһиттибит, аны бүгүҥҥү биэрибит эн сулускун онус сезонун полуфиналын түмүктүүр кыттааччыбытыгар киириэххэ. 2001 сыллаахха Мулен Руш диэн мюзикл киинэ уһуллан тахсыбыта. Ол киинэттэн Леди Мармелад диэн ырыаны толорууга Саяна Неустроева. Үнкүүнэн киэргэтиэхтэрэ култуура уонна искусство коллеһын устудьуоннара. Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, go, sister, soul, sister, go. In my marmalade, darling, on Moulin Rouge. Started on style from the street. She said, hello, hey, Joy, you wanna give it a go? Gucci, Gucci, yeah, yeah, da, da. Gucci, Gucci, yeah, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. Creole Lady Marmalade. Oh, oh, oh. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? It's out in a bunch, but she freshened up. Boys drink on that Magnolia wine. On her black satin sheets. When it's out of freak, yeah. Gucci, Gucci, yeah, yeah. Da, da, da. Gucci, Gucci, yeah, yeah. Here. Mocha chocolate, yeah, yeah. Ooh. Creole Мулин Руш диэн киинэттэн Леди Мармелад диэн ырыаны Саяна Неустроева толорутугар иһиттибит уонна кини бүгүҥҥү биэрибит бүтэһик кыттааччыта буолар. Дьэрэ дьүүллүр сүбэбит туох санааҕа кэллигитий Варя? Үчүгэй кыщан, үчүгэй нөмер, бу үҥкүүтэрэ үчүгэй киргеттилер диэн этиэм этэ. Оннотон бэйэтэ үчүгэй бу ырыаны эмиэ сөбүлээн аҕай истэбин. Ханна эрэ үөрэнэҕин дуу вокалга? Эстрадное пение дии. Ага. Кыратык бу диапазона эйиэхэ бассыба дианатым. Хомойуох иһин. Чуть-чуть не хватило диэбит курдук. А так үчүгэй номер, үчүгэйдик үөрэн-көтөн толорбуккун. Махтал. Александр? Үчүгэй. Эдэр ылла, эдэр саас диэби курдук олох. Наһаа хадыр урукку лихие 90-е каты ханаан ыллыбыт дии вот олох туох баҕайыры. Наша молодость. Да, олох оны билигин ити ити эдэр сааһы туһанан билигин сайаан олох күүстээхтик инник колледжкын бүтэрэн дик салгыы ырыанан дьарыктаныахтаахын бакал эйиэхэ барта баар эбит сеп. Онно уонна бу ыарахан баҕай ырыаны ылбыккын диэн санаатым. Бу өссө үҥкүүһүттэрди үҥкүүлүү үҥкүүлүү ыллыыр диэн вообще ыарахан буолла дии. Ол иһин бу бүгүҥҥү бүгүҥҥү күн туругунан эмиэ мин санаабар хата дьарыктанан долгуйан кырды долгуйуу да баар быһыылаах вот да оны хадара сонун баҕай үчүгэй баа көстүү буолла онон эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ. Милена? Мин бу эн сулускун бу полуфиналын түмүгүнэ бу түмүктүүр нүөмэрби буола Влади хэп олуна Биһиги сахабыт эстрадатыгар наһаа да үчүгэй оҕолор кэлэн эрэллэр диэн санааҕа кэллим. Эттэ, наһаа интэриэһинэй куоластар, олус олус үчүгэй техника, хамсана-хамсана үҥкүлүү-үҥкүлүү ыллыы-ыллыы маннык саха кыргыттара олох наһаа үчүгэйдик ыллыыр саха кыргыттара бааларыттан ис сүрэхпиттэн астынным онно олох ыллаан тойун үлэлээн айын тутун олох барыта иһи солгут аһаҕас туох баар барыта бу баар олох ылын даҕаны туһанын диэбит курдук сэп онуттан ыһыктыбыт суолгуту тутуспут суолгутуттан ыһыктан кэбиһимэн наһаа үчүгдүк тутустугуттан олох маны олох хабыччы туттан баран иннигит диэки баран иһин баран иһин баран иһин 18 саастаах доҕоттор Саяна Неустроева махтал. Дара Саяна бүгүн эппит тыллар эйиэхэ инникитин көмө тирэх буолуохтара дии саныыбын. Уонна эйиэхэ дохсун тыстыһын аныахха уонна атаарабыт. Дьэрэ доҕоттор, бүгүҥҥү биэрибитигэр 17 кыттааччыбытын барыларын иһиттибит уонна саамай күүтүүлээх, саамай тыҥааһыннаах түгэммит сотору кэминэн тиийэн кэлиэҕэ. Онуоха дьэ дьүүллүүр сүбэбитигин билигин биһиги атаарабыт. Борошта билигин эһиги этиһии, охсуһуу буолар ол диэн 17 киһиттэн 6 киһини финалга хардаҕытти. Дьэрэ дьүүллүүр сүбэбитин атаарыахтайын. Аха, Настяттан мен ыйытыахпын баҕарабын, хөп? Настя бүгүҥҥү биэриигэ ханнык кыттааччыны ордук? Атын хөбүлээтиҥ диэн бутах өйдөөн хааллыҥ. Мин бу эфирга хаама хөбүлээбит эппитим курдук хаама хөбүлүүр ойуулугум диэн красавица и чудовище диэн олус кэрэ сэбэрэлээх эппэдэркээн кыыс Василика Васильева толоруутун мин олус диэн хэргээн көрдүм. Кини тас көрүҥүн, обраһын, толоруутун ону өйдөөн хааллым, сэргээтим онно. Ата миитин ыйпаккын да. Антон эн Коля туох кими ордук хөбүлээтиҥ? Аттан мин буоллаҕына бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар кими ордук хөбүлээтим хэп? Ата кими бол диэн ыгыный? Кими хөбүлээбитим буолуй? Чатайбатым буолуй хэп. Мин ордук бүгүҥҥү таһаарыыга, бүгүҥҥү биэриигэ Ирина Суздалованы өйдөөн хааллым. Крейн Берриес бөлөх толорутугар зомби диэн ырыаны олус астыктык ыллаата, ото куолаһа даҕаны тас көстүүтэ даҕаны уонна сыанаҕа тутуута-хаптыыта, үҥкүүһүттэрэ, таҥастара, саптара брош да барта отой попадание в точку 100% диэбиккэ дылы. 10 из 10 да, ньуччалыытын эттэххэ. Сөп. Дьүүллүүр сүбэ финалга кимнээҕи аһардарын эбитий? Ону долгуйа күүтэбит. Кэтэһэр кэммитигэр билигин Лэгэнтэй тылыгар уонна матыыбыгар «Сааскы саҕах» диэн ырыаны эһигини эҕэрдэлии кэллэ Юрислав Гольдеров. Ыллык суол устун Саскы саҕахтан ду Эйигиттэн ду Сааттабын олуһун Хаһан да кэпсэппэтэх бэйэбин Истиҥник да көрсөбүн Ньургуһуннарды тыллар тылларгыттан Кынаттаных курдукпун Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Атыннык буолан хаалыан сөппөттө дии Көрсөр дьылҕа быата тарпыт Бүгүҥҥү күн билсиспиппит Туоһута бу таптал мырана буоллун Уһун ыллык суолбут устата Ыллан эрэр айылыга Уонна эн күүппүт киһим Мантан ордук дьолу билэ илигим Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Кэпсиириҥ быыһыгар таайа саттаар дуу Тайтарыылаах көрүбүн Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Ып-ыраастык саҥата суох Тапталбар билинэрбин Юрислав Гольдеров толоруутугар сааскы саҕах диэн биһигини бүгүн кини эҕэрдэлээтэ уонна Олус астык ырыа чахчы даҕаны истэргэ даҕаны билигин сааскы нууччалыы теха плейлистка атын мин эмиэ бэйэм телефоммар киллэриэҕим уонна истиэҕим диэххэ сөп. Атын бу курдук чахчы даҕаны биһиги бырайыакпыт түмүгүнэн үгүс кыттааччыларбыт инник Юрислав Гольдеров курдук ааттаах-суоллаах ырыһыттар буолан тахсыахтаахтар. Оттон үгүс кыттааччыларбыт бу 10 сыл тухары 10 сезон устата ырыһыт да буолан таҕыстылар бу диэн эттэххэ ити. Аскалон Семеновтаах, Долун Борисовтаах бэйэлэрэ ырыа эйгэтигэр хамнана имсэнэ сылдьаллар. Сөп. Оттон иннэ диэн тураммын мин Настяттан эмиэ ыйытыахпын баҕардым сөп. Настя ханнык ырыаһыты ордороҕунуй бу саха эстрадатыттан? Мин саха эстрадатыттан саамай сөбүлээн истэр ырыаһытым, артыыһым диэххэ сөп. Уля Сюргучева Күннэй. Ханнык ырыатын хаамай билэн истэҕин? Кырыымпаннан ылланар ырыаны аатын бу диэммин этэр кыаҕым хоох. Только маннык бүтэһик сөбүлээн истибит ырыам наһаа үчүгэйбит. Ый, наһаа үчүгэй. Хылын аайы мин кинини оскуола хаҕаттан истэбин. Диэххэ сөп. Онно билиҥҥээҥҥэ диэри кини олох чочуллан күнтэн күн тупсан иһэр курдук мин санаабар. Оттон мин буоллаҕына эмиэ оттон хаҥа аныгы ырыһыттартан үгүстэрин сөбүлээн истэбин. Галя Виноград буоллун, Розанна Зыкова буоллун. Ото Розанна Зыкова диэбиккэ дылы, Розанна Зыкова бүгүн биһиэхэ кэллэ. Кини «Тапта тыынарыҥ тухары» диэн ырыанан биһиги көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиир. Хаман иһэмин мин кэтибин Дьон үөрэригэр дылы бу олохтон Бу ырабынан мин эйиэхэ Санааҕын кэтэҕим диэн эрэл бар Үөрэй эн күнү көрөҥүн бу аан дойдуга Күн буолан тыгар эн эрэ Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Сүппэт ситими кытары Кэй-хотен олоҕун тухары Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Олоххо буола турары Тапта эн тыынарын тухары Аан дойду Кэрэтин мэкитин мин иҥэринэн дьоллоохпун Киһи үрдүк аатын мин сүгэрбиттэн үөрэй эн күнү көрөҥүн бу аан дойдуга Күн буолан тыгар эн эрэ Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Сүппэт ситими кытары Кэй-хотен олоҕун тухары Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Ону эн өйдөөн, дьолу эн өйдөө Олоххо буола турары Тапта эн тыынарын тухары Розанна Зыкова «Тапта тыынарыҥ тухары» диэн ырыатынан бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитин титииксиникэ эҕэрдэлээтэ. Дьэ, уонна доҕоттор, көрөргө курдук, бу биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлэн олороллор. Оттон билигин кинилэртэн ыйыталаһыахха. Дьара биһиги микрофоммут иһиллэр дуо? Аха. Дьара эн кимниэҥиний? Туймаада. Туймаада кимиэхэ дьэ кэллиҥ бүгүн? Саяна Неустроева. Саяна Неустроеваҕа да. Саянаттан төһө Саянаттан ураты өссө кими бэлиэтии көрдүҥ? Васильева Виктория. Васильева Виктория, наһаа Ты наһаа үчүгэй. Оттон кимниэҥиний? Алена. Алена кимиэхэ дьаҕыный? Я пришла к Осиповой Наде. Ото төһө чөдү гылааты диэн атын? Билбеппин. Сөп. Аха, ити курдук биһиги көрөөччүлэрбититтэн кылгастык ыйыталастыбыт. Сөп. Жаттан билигин туох эрэ тэринэн жюриларбыт бэлэм буолбуттар үһү. Инньэ туран дьүүллүүр сүбэбитин билигин студияҕа ыҥырыахха. Милена Борисова, Александр Бурнашов уонна Варя Максима. Дьэ билигин самый күүтүүлээх түгэммит кэлиэҕэ бу сезоммут финалистара кимнээх буолалларын биһиги билиэхпит. Дьэ, буоларын курдук Милена илиитигэр кумаахы тутан турар, кумаахытыгар барыта хоруллаах дьэр буолуохтаах. Дьэр, аһо, отон пока этэликкитинэ ханаағытын үллэстиҥ эрэ баһаалыста очераттан, Варяттан хаҕалыахха бу опсайынан биэрии туһунан. Бастатан туран, Ыҥырбыккытыгар махтал. Наһаа үчүгэй көрөргө бу элбэх баҕайы эдэр талааннаах оҕо баар эбит. Онно оттон наһаа эдэр оҕо баҕаналаах. Дьоннор эмиэ. Эмиэ дьоннор бааллар эбит. Үчүгэй баайытык ыллыыллар. Үчүгэй баайытык маны творческай баҕай маны атмосфера биллэр. Хас биирдии номеры бээлэрэ оҥорон наһаа үчүгэй ти уопсайынан үчүгэй идея уже фантазияларын холбоон хайдара туох атын атыннык үлэлииллэр буоллаа ди вокалларын эрэ буолбакка подачаларын иин бартын көрөллөрө үчүгэй баҕайы. Отон бу сезонмутун көрөөччүгүн да бэйэҥ атын берилер көрүп. Хомойуох иһин дьиэбэр НВК хоох ол иһин көрбөппүн. НВК-ны хайаан даҕаны холботор. Эбэтэр Көрүөҕүм аха. Ол иһин бүгүн олох Ырыгы көрөҕүн олох. Бу ол иһин бу хас биирдии ырыаһыты бастакынан көрөр боллаам ди туох да предвзятый мнение иһин хоох ол иһин туох барбынан үчүгэй баайытык справедливо жюрила жюрили хатаатым аха. Сөп. Дэрэ Александр. Ото бу ыры бырааһынньыга. Биһиги Саха сиригэр Саха телевидениетин ырыы бырааһынньыгын бэлэхтээтэхтэр дии бу оҕолорбут да. Ону бу аҥаардас манна кэлэн кыттыылара мин маҕан эппитин курдук наһаа үчүгэй суол арыллыыта, ким эрэ хаалыа, ким эрэ кыайыа диэн туга уже туох буолла, бэйэтэ туспа суол буолла дии. Ол иһин буоллаана бүгүн манна кыттыбыт оҕолор барыларын эҕэрдэлиибин. Оны да бу бүгүн наһаа үчүгэй жюри үлэлээтэ. Милена оны опыттааҕа наһаа биллэр. Бары биһи, конечно, кыратык туох оҕус буоллахпыт дии. Ол гынан баран, бүгүн биһиги үчүгэйдик үлэлээтибит. Bunu биһиэхэ наһаа уустук этэ. Мытта, хин бир уустуктар бааллар. Оҕолор наһаа талааннаахтар. Бииттэн биир үчүгэй, бииттэн биир кэрэ, бииттэн биир саҥа эдэр талааннар таххаллар ол иһин. Бүгүн биһиги ырыа бырааһынньыгар кыттыспыппыттан мин наһаа үөрдүм. Саха дьоно эмиэ бүгүн хадара бэйэлэрэ астыммыт буолуохтаахтар үчүгэй баай хаҥа дьону истэннэр диэммит. Үөрдүм онтон үөрдүм. Махтал, Милена. Наһаа үчүгэй, онно күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, эн сулускун онус төгүлүн ыытыллар юбилейнай таһаарыыбыт полуфинал кыттыылаахтарын эһиги күн бүгүн көрдүгүт 17 кыттааччы эһигиннигитер долгуйан тахсан бытыннаах эт куолаһынан эһиэханан толордулар, олус шөйдүк бэлэмнэммиттэр. Хас биирдии кыттааччыга биһиги ис сүрэхпиттэн ситиһиини баҕарабыт. Сеп онуттан бу күрэҕинэн кинилэр айар суоллара түмүктүнэн син биир хаалбат. Бу күрэхтэн кинилэр төттөрүтүн кынаттананнар, өссө тэптэрэннэр айан тутан үлэлээн барыахтара диэн этиэххэ наада. Онтон бу биһиги алтары кыттааччыны хомойуох иһин талабыт, но тақас бидди көрөөчүбүт эһиги эмиэ өйдүөхтээххит, но инникитигэр бу өссө даҕаны ыллыа, айыа тутуо, бу артыыс быһыытынан бэйэтин өссө шөйдүк көрдөрүө диэн дьоннорго бик эрэнэн тураммыт, кинилэри бу уопсай сүбэнэн биһиги финалга таллыбыт сеп. Күндү доҕоттор, Болҕойун истэбит. Иоганн Матвеев. 90 тысыһа. Виктория Васильева. Таһынабыт. Василика Васильева. Дора Бурнашова. Николай Васильев. Онна? Саяна Неустроева. Онна. Бүтті да. Эрэ доҕоттор, бу көрөр алта кыттааччыбыт полуфиналтан салгыы түһүмэххэ финал бытыгар астылар. Бу кыттааччылар алта кыттааччы аныгыс биэриибитигэр бастыҥ аат туһугар киирсиэхтэрэ. Онна ким биһиги биэриибит кыайыылааҕа буоларын кэлэр субуотаҕа сэтте чаастан көрүөхпүт. Кэлэр эфирбытын көтүтүмэҥ, бүгүҥҥү биэриини иилээн саҕалаан ыыттыбыт биһи ыытааччылар Николай Федоров уонна Анастасия Алексеева. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, мэлдьи Саха национальнай көрдөрөр компанияны доҕор саҥа сылдьыҥ, мэлдьи ырыа булаҥар куустарыҥ биһигинниин бииргэ булуҥ. Эн сулускун!